Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эһигини бука барыгытын саҥа күн биэрии уһугуннарар Туруҥ уһуктуҥ чугдаарыҥ диэн эһигини уһугуннарабын уонуттан күнү доҕоттор үөрүүлээх онунтан хаҕалыыбын ол курдук дьэ бу сотору кэминэн биһиэхэ аҕа дойду көмүскээччилэр күннэрэ буолар онон бука бары эр дьоммутун ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин уонна үс күн сынньалаҥ биһигини күүтэр. Бүгүн үлэ-үөрэх бүтэһик күнэ бээтинсэ, субуота, өрөбүл уонна бэнидиэллик күн дьэ бука бары сынньанабыт. Бу өрөбүллэргитин наһаа үчүгдүк туһалаахтык чугас дьоҥҥутун кытары тэҥҥэ атаараарыҥ. Сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит, халлааммыт туруга дьэ сылыйдар сылыйан иһэр. Оннооҕор интернет ситимнэрэ көрдөрөллөрүнэн бу кэлэр субуотаҕа эгэ ол 1 градус тымныы буолар диэн суруллан турар. Дьэ төһө кырдьыгаһым эбитэ эбитэ буолла. Уонна кэлэр нэдиэлэ өрөбүлүгэр номнуо һааскы маҥнайгы күммүт буолар. Кулун тутар маҥнайгы күнэ. Онон үөрэ-көтө бүгүҥҥү күнү саҕалыаххайыҥ, туруоххайыҥ, дьыалаларбытын, куоларбытын барытын тиһэҕэр диэри тириэрдиэххэйиҥ. Халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин эһиэхэ тириэрдэбин. Саха сири күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга алта чааска 23, күнүс 18, илин эҥэргэ 23 16, соҕуруу улуустарга 15 8, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда түтүгэр 32 26, Өлүөнэ алын тардыытыгар сарсыарда алта чааска түөрдүөн күнүс 17, арҕаа улуустарга 23 20, Халыма Индигир улуустарыгар түөрдүөн үс 34, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда түөрдүөн тоҕус күнүс түөрдүөн, хотугулуу арҕаа улуустарга түөрдүөн түөрт 34 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска билигин 25 градус тымныы. Салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаахпыт уонна бүгүн күнүс тапталлаах Дьокуускай куораппытыгар 17 градус тымныы буолуо. Бэйэ-бэйэбитин көрүстүбүт даҕаны дьэ туох сонун дэһэбит. Онтон билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ анаан. Эпиргэ хассардаҥ оннору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассардынан. Бу сылга дойду түөрдөн түөт эрэгиэнигэр дьиэ кэргэн мастырскайдар үлэлиэхтэрэ. Бу кыра дохуоттаах ыалларга бэйэ дьыаланы арыныыга көмө буолуо. Бырайыак олоххо киириитин түмүгэр бу ыаллар эбии дохуот киллэринэллэригэр, бэйэ дьыаланы арыналларыгар аан арыйар бииргэ үлэлэһии олохтонуо. Маны тэҥэ бэйэ дьарыктаах дьон баҕа өттүнэн страховкаланыы программатыгар кыттыһар түгэннэригэр эбии бонустары биэрэри былаанныыллар. Киин куоракка Уһук Илин тыа хаһаайыстыбатын икки кэскилин түстүүр мунньах буолла. Бүтүн Уһук Илин эргиэнин экспертэрэ мустан, ааспыт сыл түмүктэрин таһаардылар, кэлэр сыл былааннарын торумнаатылар. Көрсүһүү сүрүн тиэмэтинэн ойуур баһаардарын кытары охсуһуу уонна ойуурдары хонтуруолга тутар аныгы сыыппара систиэмэни олоххо киллэрии буолла. Мунньах кыттыылаахтара көрдүгэн тахсыытын түргэнник билэргэ, мас кэрдиитин кэннэ ойуур түргэнник чөлүгэр түһэриигэ ойуур үлэһиттэрин үлэтин хайдах өссө көдьүүстээх оҥорору кэпсэттилэр. Сүрүн болҕомтону цифровизацияҕа ууруохтара, билигин ойуур туһунан информация биир кэлим электроннай базаҕа хараллыа. Лесное хозяйство это туга направление элбэх Ити этиллибитин курдук как раз биһиэхэ бу туох ФГСЛК-ҕа, например, оцифровка вот ойгурбут кene биир бырһантан элбэх буолар ол туохпут оцифруйда материалларбыт ону бэйэтэ уопсай иэнэ 254 миллиард гектар дии киэҥ баһыр ол иһин ол ол үлэни ыытарга туох бэйэбит предложение ылбытын эмиэ угуохтаахпыт. 391 сыллааҕыта тэриллибит Хатас нэһилиэгэ дириҥ историялааҕын археология хаһыылара дьиҥ чахчы туоһулууллар. Иккитинчи хүрбэ икки сыллаахха археологтар Хатаска бэйэтигэр уонна Владимировка диэки 18-10 үйэтээҥҥи көмүүлэри булбуттара. Биир хаһыыттан моонньугар оҕуруолаах, төбөтүгэр бэргэһэлээх дьахтар уҥуоҕа таһаарбыттара. Ону норуот уус-уран оҥоһугун маастара үтүгүннэрэн буобура кытыылаан, тииҥ тириитэ истэн, бэргэһэ тикпитэ. Онтон иккис көмүүгэ кыахтаах баай киһини кытта миинэр миҥэтин сыыдаматын кистээбиттэр этэ. Итинник Хатас нэһилиэгэр түҥ былыр-былыргаттан дьон-сэргэ олоро сылдьыбытын туһунан нэһилиэк дьонугар учуонайдар сиһилии кэпсээтилэр. Ясаагы туттарар буоллаххына, эн ааккыттан өссө туттарар буоллахтарына, бу эн олох үрдүк статустаах киһигин диэн. Ол иһин инник ох саа уонна оноҕостор хайаан даҕаны кини бэйэтэ баран бултуур диэн буолбатах, бу символ курдук эмиэ буолуон сөп. Ону интэриэһинэй диэн бу киһибит ох саата уонна оноҕосторо суох. Но при этом баай. Онтуой наһаа интэриэһинэй төһө. Онтон дьэ дальше көрбүппүт кини атын маллара элбэхтэр. Бу киһи туох диэх көһө. Чэ более светскай олохтоох диэх көһө. Тойтаргын бу киһи таҥаһа амааныта, бу соккор баахылаата, сокко былааттаах Саха сиригэр Арассыыйа бары эрэгийиэннэригэр курдук тулаайах ахсаана аҕыйаата. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга миниистирин солбуйааччы Елена Теплякова иһитиннэрдэ. Сыл саҕаланыытыгар республикаҕа тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕо ахсаана 3131 этэ. 2024 сылга маннык статустаах 3400 Биһан үс оҕо баара. Ааспыт сыл устата кинилэр ахсааннара 322 оҕоннон аҕыйаата. Уопсайынан кэнники 5 сыл устата республикаҕа тулаайах оҕо ахсаана 30 бырыһыанан эбэтэр 1331 оҕоннон аҕыйаабыт. Физико-математическай хайысхалаах Горнай улууһун өрт орто оскуолата норуодун суруйааччы Саба Тарасоватын киэн тутта сүгэр. Күн бүгүн 70-тан тахса үөрэнээччилээх үөрэх кыһата оҕону иитэр-үөрэтэр, билиини иҥэрэр сүрүн соругун таһынан эбии үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук манна иис-уус, тыйаатыр куруһуктарыгар оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар, ону сэргэ үөрэнээччилэр чинчийэр үлэлэрин сыллата үрдүк көрдөрүүлээхтэр. Оскуола педагогическай кадрдарынан толору хааччыллан олорор, киэҥ билиилээх, уопуттаах педагогтары сэргэ саҥа үөрэх дьылыттан түөрт эдэр учуутал кэлэн үлэтин саҕалаата. Быйыл үөрэх кыһата төрүттэммитэ 95 сыла, онуоха анаан үбүлүөйдээх тэрээһиннэр сыл устата салҕанан барыахтара. Бу кыракый оҕолорбутун кытта Орлята России эбэтэр Өксөкү иһиэннэрэ диэн проегынан үлэлиибит. Оттон бары билэргит курдук Орлята России эһэттэ тректаах. Бу трегынан оттон оҕолорбут эмиэ шөө баатык хайысхалар, хайысхалар аайы үлэлиһэллэр. Ону таһынан оттон эмиэ проект чэрчитинэн биһиги оскуолабытыгар музейнай хос диэн арыйбыппыт. Бу хоспут биһиги оскуолабыт выпускниктара оскуолабытыттан кынаттанан таххыбыт суруйааччылар, кинилэр айбыт айымньылара, үлэлээбит үлэлэрэ, рукопистара бааллар. Онуттан оҕолор эмиэ наһаа үчүгдүк көрөллөр-истэллэр, кэлбит ыалдьыттарга оттон сиһилии кэпсииллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, отон тускулу дьон хэргэ наһаа сөбүлээн кэтэһэрди. Дьэ хайдах күн-дьыл туруой диэн бары испитигэр дьэ күүтэбит, кэтэһэбит. Оттон тускул билгэтэ билигин дьэ бу кэлэр нэдиэлэ тугу этэрин көрүөххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр, бастан туран саҥа үүммүт Үрүҥ Айыы Тойон сылынан уонна Одун Хаан Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан халлааны кэтээн көрөн, сулустар хаамыыларынан хайдах дьыл кэлэрин эндэппэккэ билэллэр этэ. Ол билгэлээһин үйэттэн үйэҕэ бэриллэн, күн бүгүнүгэр дылы кэллэҕэ. Мин үргэл сулуһу кэтээн көрбүтүм, үөрэппитим хаһыс да сылгар барда. Бу сулус диирбит сыыһа буолуо. Созвездие звезд, сулустар түмэхтэрэ диэн этиэххэ сөп. Үргэл Плеяда, Чолбон Венера уонна Ый Луна алтыһыыларын кэтээн көрбүтүм. Быйылгы 2026 сыллаахха Ый Үргэли ортотунан аастылар. Онон былыргылар этэллэринэн олох өтөрүнэн кэлбэтэх үчүгэй өҥ дьыл кэлиэх курдук. Аны бу аҥардас биһиги олохпутугар эрэ буолбакка, күннээҕи тирээн турар олохпут дьон өйө-санаата тупсуутугар сулустар дьайыылара олус улахан. Онон 2026 сыл Үрүҥ Айыы Тойон сыла биһиги олохпутугар үчүгэй өттүнэн тосту уларытыылаах сыл кэлэн иһэр. Бастатан сэриибит тохтууһук. Сыана наһаа ыарабакка оннунан хаалан экономикабыт өрө тахсыыһык. Нус-хас олох кэлииһик. Билигин олунньу 14 күнтэн 21 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4:31, күнүһүн 18:24, онто кэлэр нэдиэлэҕэ пятница суббота күн түүнүн 23 28, күнүһүн 20 19 градус тымныы буолар. Киин улуустарга Киин улуустарга бу суббота түүҥҥэ өттүгэр 22 31, күнүһүн 21 25, Онто кэлэр нэдиэлэҕэ пятница, суббота күн түүнүн 26 30, күнүһүн 20, 21 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга Оботор өрөбүл күн түүнү 31 36, күнүһүн сүүрбэҕис 31, онтон кэлэр нэдиэлэ пятница обота күн түүнүн 32 31, күнүһүн 22 23 градус буолар. Уонна дьэ соҕуруулар халуустарбытыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 30-32, күнүһүн 21 26, уонна кэлэр нэдиэлэ пятница обота күн түүҥҥү өттүгэр 30-32, күнүһүн 21 20 градус буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөөгө түүҥҥү өттүгэр 435, күнүһүн 28 21, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница субуота күн түүнүн 30-32, күнүһүн 20 19 градус тымныы буолар. Дьааҥыга бу субуота өрөөгө түүҥҥү өттүгэр 44 43, күнүһүн 36 35, кэлэр нэдиэлэҕэ пятница субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 34 37, күнүһүн 27 25 градус тымныы буолар. Халыман Дигри улуустарыгар. Халыман Дигри улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 439, күнүһүн 35 29, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятница субуота күн түүнүн 30 33, күнүһүн 25 24 градус тымныы буолар. Дьон Архаа Арктика улуустарыгар. Архаа Арктика улуустарыгар манна сымнаһыар соҕус субуота өрөбүл күн түүнүн 18 31, күнүһүн 18 24 уонна кэлэр нэдиэлэҕэ пятница субуота күн түүнүн 23 24, Күнүһүн 20 19 градус тымныы буолар. Дьэ күммүтүгэр миирэстилэрбит бааллар. Олунньу ыйы 21 күнтэн 28 күннэригэр дылы бу субуота күн түөттүү баллаҕасти уонна вторник среда күн түөттүү баллаҕасти ити үрдээх кутталлаах. Онон субуота уонна вторник среда күн бука диэн сэрэнэн сылдьын ордук транспорттаах дьоннор онтон атын күннэргэ барыта үчүгэй күннэр. Дьэ балыксыттарга Балыксыттарга күөх бөллөх биэриэх курдук. Ол курдук бу субуота өрөбүлгэ үрдэ улахан баал 985 ол аата үрдээн тутар балык. Уонна бу бэнидиэнньиккэ вторникка эмиэ 82 83 баал. Онон дьэ бу түөрт күн устата субуотаттан саҕалаан вторникка дылы барыта улахан бааллар. Онон бука диэн бүлүгэрдээх үчүгэй күннэргэ баран балыктаан салгынна сиэн хаалыахха наада. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Сир халлаан кулугутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу, орулуур одун хаан. Ыйааҕы оҥорооччу, чыҥырыыр Чыҥыс хаан, үтүө тыыҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гыныҥ. Туску, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарсыарданан онтон эһиэхэ били хаҥа дьыл диэбит курдук ол били бырааһынньык кэлэн иһэринэн эһиэхэ бу аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн наһаа үчүгэй олох оонньуулаах кэлэн турабын бириистээх санааҕытын көнньүөрдээри ол курдук эһи дьиэ кэргэнинэн үс тыһыынчалаах сертификакка дьиэ кэргэнинэн бу дьиэ кэргэн кафета бар даан даан диэн манна үс тыһыынчалаах сертификат оонньотобун эһиги эр дьоҥҥутун олус үчүгэйдик ойуулаан дьүһүннээн кылгастык хайдах хатыыргытынан суруйан ыытыахтааххыт бу Макс нүөмэрин эһиэхэ күөх экраҥҥа таһаардыбыт. Бу манна суруйаҥҥыт ыытыҥ уонна нүөмэргитин аллараатыгар хуруйан ыытаарыҥ. Тоҕо диэтэххитинэ Макска эһиги нүөмэргит көстүбэт. Хуруйаарыҥ оччотугар эһиги кыайыылаах буоллаххытына бу нүөмэргэ эрийэн тиийиэ этибит. Эр киһигитин наһаа үчүгэйдик уустаан-ураннаан кылгастык хоһуйан ыытаргытын биһиги кэтэһэбит. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит билигин отон салгыы баран иһэр буоллахпытына, убаастабыллаах Дьокуускай куорат уонна Саха сирин улуустарын олохтоохторо. Арко мебельнай компания кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүнэн эҕэрдэ тиэрдэр, онно анаан акция биллэрэр. Сүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии хайдах баҕарар перегородкаҕа. Анал чэпчэтиилээх билигин хакаас оҥороннор дьудамыр сыаналаах оҥоттороргутун олох диэн куоттарымаҥ. Акция быйы бүтүөҕэр диэри Халҕанар босхо кээмэйи оҥороллор, суруттарын аркуол үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, ханнык баҕарар улууска ыыталлар уонна Дьокуускай куорат таһыгар баар улуустарга бэйэлэрэ кэлэн туруоран биэриэхтэрэ. Бу куйаар ситимнэригэр Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп түлүпүөннэрэ 8 914 294 42 33 нүөмэринэн билсээриҥ. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр социальнай көмөнү чэпчэтиилэри, өйөбүллэри көрөр хас да сокуон уураах үлэлиир. Ил Түмэн дьокутааттара байыастарга сыһыаннаах сокуоннары көҕүлүүрүн таһынан, бэйэлэрэ байыастары кытта көрсөллөр, байыаннай чаастарга саҥа субъектарга тиийэн үлэни ыыталлар. Ол туһунан салгыы парламент илдьитигэр көрүҥ. Үтүө сарсыарданан. Россия састаабыгар киирбит саҥа субъектары салгыы сайыннарар, кинилэргэ көмөлөһөр сорук турар. Ил Түмэн делегацията Луганскай Народнай Өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэн, народнай сүбэни кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэристэ. Онон парламеннар икки ардыларынааҕы сибээс бөҕөргүүрүгэр, сокуону оҥоруу хаамыыта тупсарыгар, уопуту атастаһарга боччумнаах хардыы оҥоһулунна. Это подписание послужит основой для нашего тесного сотрудничества не только в сфере законодательных органов, но и исполнительных органов, потому что и по Конституции вашей республики, и по Конституции нашей республики мы являемся прежде всего представительным, законодательным и контрольным органом. Дьокутааттар Луганскайга Ийэ дойду көмүскээччилэр ааттарын үйэтитиигэ уонна өйдөбүнньүктэри харыстааһыҥҥа аналлаах төгүрүк остуолга кытыннылар. Онно Луганскай, Донецкай дьокутааттара, Ростов, Воронеж уобаластарын, Марий Эл өрөспүүбүлүкэтин парламеннарын бэрэстэбиитэллэрэ уонна да атыттар кытыннылар. Ону сэргэ парламентарийдар Луганскайга тирэх пууннарга сырыттылар, гуманитарнай көмөнү тиксэрдилэр. Соҕурууҥҥу байыаннай уокурук клиническэй госпиталыгар таарыйан Саха сириттэн сылдьар байыастары, волонтердары, психологтары, медицина үлэһиттэрин кытары көрсөн кэпсэттилэр. Мы побывали в двух госпиталях, где на лечении находятся наши земляки. Первый – это Ростов, 1602. С этим госпиталем мы очень давно работаем. И кроме того, что там лечатся наши ребята, там и работают наши волонтеры. Ил Түмэҥҥэ байыаннай сулууспалаахтар дьыалаларыгар сис кэмитиэт 2023 сыллаахха тэриллибитэ. Кэмитиэт дьокутааттара саҥа субъектары кытары бары боппуруоһунан ситимнээх үлэни ыыталлар. Ону сэргэ сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдөөһүҥҥэ, байыастар дьиэ кэргэттэрин, төрөппүттэрин, волонтердары, уопсастыбаннай тэриллиилэри кытары ыкса үлэлэһэллэр. Үс сокуоҥҥа үллэһэн кэллибит бу бэйэбит республикабыт иһигэр. Ол курдук буоллаҕына бу общественный тэрилтэлэри кытта үллэһиҥҥэ уонна бу государственнай былаас органнара үлэлэригэр сокуону киллэрбиппит. Маны таһынан билигин бу социальнай психологическай көмөнү оҥоруу сокуонун бастакы ааҕыытын ааһан турар. Онтон федеральнай таһымҥа биһиги бу үлэбитигэр эмиэ 11 постановлениеҕа уураах ылынныбыт. Холобура, сотовай телефоннарын нүөмэрдэрин хаалларыыга уонна бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар үлэлэрин миэстэтин хаалларыы боппуруостарыгар курдук үлэлэргэ Кэмитиэт дьокутааттара үүнэр көлүөнэни кытары эмиэ ыкса алтыһаллар. Эр санааланыы уонна дойдуга бэриниилээх буолуу уруоктарын ыыталлар. Россия Дьоруойа, Ил Түмэн дьокутаата Александр Колесов үөрэнээччилэргэ, устудьуоннарга анал байыаннай дьайыы туһунан, саллааттар төрөөбүт дойдуга тапталларын, хорсун быһыыларын кэпсээн, ыччат дьоҥҥо үтүө өйдөбүлү иҥэрэр көрсүһүүлэри ыытар. Аҕа дойдутун көмүскээччи күннэрэ диэн уопсайынан өйдөбүл буоллаҕа дии. Өйдөбүл диэн биһи бу сэрии тоноонугар геройдуохтубут уолаттарбыт тустарынан бу өйдөбүл буоллаҕына биһиги өбүгэлэрбит үйэттэн үйэҕэ биһи дойдубутун көмүскээн биһи дойдубут маннык хааларын туһугар элбэхтэ сыраларын уурбуттарын биһи умна уохтаахпыт. Оннуттан ону биһи хайыннаран үүнэн эрэ көлүөнэ тиэрдиэхтээхпит. Сүүрбэкки сылтан уларыы барбыт эдэр дьон өйдүүллэрэ элбээбит уонна дойдуну көмүскүүр ытык иэс биһи хас биирдиибитигэр эппитигэр хааммытыгар баар. Ол уһуктубут диэн бэлиэтээн көрүөхпүтүн сөп. Норуот итэҕэллээхтэригэр нэһилиэнньэттэн саамай элбэх ыйытыы анал байыаннай дьайыы тула киирэр. Былырыын парламент дьокутааттара хас эмэ сүүһүнэн боппуруоһу быһаарбыттара. Кинилэр тус көрсүһүүнү тэҥэ бэйэлэрин уокуруктарынан сылдьан дьон-сэргэ баҕатынан үлэни ыыталлар. Оннук биир үтүө холобуру бэлиэтиир буоллахха, Мэҥэ Хаҥалас бөлөҕөр киирсэр Ил Түмэн дьокутаата Захар Никитин улууһун дьоно ийэлэр көрдөһүүлэринэн бу ыйга улуус дэлэгээссийэтин кытары Сибиирдээҕи уонна Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка байыаннай чаастарга сырытта. Отуттан тахха байыаннай чааска сырыттыбыт. Бэйэбит Мэҥэ Хаҥаласпыт улууспут уолаттарын 90. Хэтте уолу көрүстүбүт. Бастаан барыхтарын олус баҕарбатах эбит буоллахтарына, тиийэн баран бу үчүгэй чааска түбэспит уолаттар олох үчүгэйдик кыдьабыт диэннэр аһаҕастык этэллэр. Бараммыт байыаннай чаастарга кытары билистибит, ситим олохтоотубут. Онон кэлэр сылларга эмиэ хайаан даҕаны барыахпыт. Биһиги дойдубут күүстээх, модун буоларыгар хас биирдиибит дойдубутун көмүскүөхтээхпит уонна кини интэриэһин көмүскүүргэ куруутун бэлэм буолуохтаахпыт. Дьокутааттар анал байыаннай дьайыыга сыһыаннаах киэҥ хабааннаах үлэлэрэ салҕанар. Бэлиэ бырааһынньыгынан дойдубут бигэ туругун уһансар, күүс-уох төрдө буолар эр хоһууннары эҕэрдэлиибит, кинилэргэ махтанабыт. Санаттахха, олунньу сүрбэ бэһис сүрбэ алтыс күннэригэр парламентарийдар уон сэттис киэҥ ыҥырылаах мунньахха мустуохтара. Онно бырабыыталыстыба чааһыгар тыа хаһаайыстыбатын салаатын үбүлээһинин, тулаайах оҕолору дьиэнэн хааччыйыыны, сиртэн хостонор баай туһунан элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытаалынай өрөмүөнү, онтон да атын боппуруоһу дьүүллэһиэхтэрэ. Пленарнай мунньах быһа сибээскэ көстүөҕэ, онно холбонор сигэни уонна мунньах хаамыытын Ил Түмэн .ру саайтка киирэн билсиҥ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит, көлүөнэлэри ситимнээбит айымньылары үксүгэр үйэлээх ырыалар диэн биһиги ааттыыр үгэстээхпит. Сотору кэминэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтээри сылдьабыт, ол иһин бүгүн биһиги «Идет солдат по городу» ырыа историятын кытары билсэбит. Идет солдат по городу ырыаны армияҕа сулууспалыы сылдьан ыллаабатах эр киһи диэн бука суоҕа буолуо. Строевой хаамыы кэмигэр запевала доргуччу «У солдата выходной» диэтэ даҕаны колонна биир киһи курдук «Пуговицы в ряд» диэн тылларынан бу ырыаны ситэрэр үтүө үгэстээх буолаллара. Проводи нас до ворот, товарищ старшина, товарищ старшина, идет солдат по городу. Барыта 1976 сыллаахха саҕаламмыта. Поэт Михаил Танич уонна композитор Владимир Шаинскай анаан-минээн «Пламя» вокальнай-инструментальнай ансамблга саҥа ырыаны суруйаллар. Кыратык бу ансамблга тохтоон ылар буоллахха, сыл иннинэ аар-саарга биллэр самоцветы музыканнара айар үлэлэрин чыпчаалыгар сылдьар кэмнэригэр кэлэктиип иһигэр тахсыбыт иирсээн үгүс уларыйыыны аҕалар. Ол курдук самоцветы сорох артыыстара салайааччыларын Юрий Маликовы кытта сатаспаккалар көҥүл бараллар уонна саҥа «Пламя» диэн ансаамбылы төрүттүүллэр. Ырыа ааптара Владимир Шаинскай бэйэтин айар үлэтин өссө 17 саастааҕар саҕалаабыт уонна бастакы айымньытынан связистар тустарынан ырыа буолбут. Сэбиэскэй армияҕа сулууспалаабыт кэмнэрэ ис санаатыгар сырдык өйдөбүл, умнуллубат кэрэ түгэн буолан, өр кэмҥэ хаалан хаалбыта бу ырыаҕа даҕаны арылыччы көстөр. Дьүрүлү суруйан баран доҕоругар поэт Михаил Танечка иһитиннэрэр. Икки түспэтийбит, олоҕу билбит эр дьоннор эдэр саастарын, армияларын саныы-саныы бу ырыаҕа тылларын суруйаллар. Аҕыйах чаас иһигэр ырыа толору бэлэм. Пуговицы в ряд, ярче солнечного дня, золотом горят часовые на посту, в городе весна. Идет солдат по городу айымньыга туох ылланарый? Саллаат биир күнүн туһунан. Кини эдэр, эрчимнээх, бэйэтигэр эрэллээх, үчүгэй настырыанньалаах куорат устун дьаарбайа сылдьар. Кинини бары үөрэ көрсөллөр, кыргыттар симиктик мичээрдииллэр. Биир тылынан эттэххэ, кини хараҕар дьоллоох олох кустук өҥүн курдук кырааскаларынан оонньуур. Маннык сырдык эйгэлээх ырыаны сорох байыаннайдар сөбүлээбэтэхтэрин биллэрбиттэр. Эрээри цензураны туох да харгыһа суох ааспыта история чахчыта. Пламя вокальнай-инструментальнай ансаамбыл хайыы үйэ репертуарын оҥостон, дьоҥҥо баарын биллэрэн, үлэ үөһүгэр түһэн уочараттаах гостуруолга көтөөрү турбута. Аэропортка сүүһүнэн дьоҥҥо кэтиллэ-кэтиллэ ааптар Владимир Шаинскай кинилэри булар уонна «Доҕоттоор, мин саҥа ырыа суруйдум» диэбитинэн бу ырыаны бэлэх уунар. «Идет солдат по городу» ырыаны бэйэлэрин кэмнэригэр Юрий Богатиков, Лев Лещенко курдук улахан ырыаһыттар толоро сылдьыбыттара. Арай саамай сүрүн толорооччуларынан ол кэмтэн саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри Арассыыйа сэбилэниилээх күүстэрин байыастара саллааттара буолаллар. Кырдьык, бу ырыаны иһиттэххэ армия кимин саныыгын, киэһээҥҥи хаамыы кэмигэр доргуччу ыллыыргын хараххар ойуулаан көрөҕүн. Болҕойуҥ! Күндү көмүс бөбүдерин. Далгаға керек, кылыya Эн сулускун бырайыак кастинг күннэрэ. Биэһэнтэн аҕа саастаахтартан сайаапкалары күүтэбит. Балаһыанньаны бу сигэннэн киирэккит. Эн сулускун проект туһунан биһиги эмиэ кэпсэтиэхпит. Дьоттон мин эһиэхэ оонньуу биллэрбитим дан-дан диэн дьиэ кэргэн бу кафетыгар сертификат оонньотобун үс тыһыынчалаах сууммаҕа. Ону манна хоруйаллар наһаа элбэх илдьиттэр кэлбиттэр. Сээп мин кэргэним Дьөгүөр сэмэй үлэһит, рационализатор, механик, оҕолорун сиэннэрин таптыыр. Кини миигин аҕам курдук хараҕынан көрөр этэ билигин да оннук сыһыаннаах доруобай, чэгиэн, чэбдик сырыттын диэн баҕа санаатын тириэрдэр. Эһиги хуруйан бараҥыт түлүппүөҥүт нүөмэрин баһаалысталлараатыгар хуруйуҥ. Тоҕо диэтэххитинэ Макска эһиги түлүппүөҥүт нүөмэрэ көстүбэт. Оннотон эр дьоҥҥутун наһаа үчүгэйдик маннык уустаан, ураннаан, хоһуйан ыытаргытын биһиги күүтэбит. Билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Үтүө ассарданан хасырдаң оһоннары салгыыбын. Үөрэҕири министерствота педагогическай үрдүк үөрэх кыһаларыгар профильнай кэлим эксээмэни киллэриэ, ол курдук математика, физика, астрономия, информатика, химия, биология, нуучча тыла, литература курдук педагогическай хайысхаларга ИГИ-ҕа обществознание предмета туттарсыыга булгуччулаах тургутуу быһыытынан ылыллан бүтүө. Бу оннугар абитуриеннар профильнай предмети туттарар буолуохтара, маннык быһаарыы күүстээх, баҕалаах исписэлиистэри бэлэмнииргэ төһүү буолуо. Бирикээс күүһүгэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн киирии 2 сүүрбэһиттэ 28 сыл тутар хампаанньатыгар үлэлээн саҕалыа. Дьокуускайга киин куорат педагогтарын олунньуйдааҕы мунньаҕа түмүктэннэ. Мунньах иитинэн Алгыстаах сахам тыла методическай босуобуйа сүрэхтэниитэ буолла. Манна саха тылыгар, литератураҕа уонна төрүт култуураҕа култуураны үөрэтиигэ бастыҥ тобулуулар киирдилэр. Маны тэҥэ уон оскуола, уһуйаан тэрилтэлэри методическай практикаларын быыстапката турда. Пленарнай мунньахха кэлэр сылларга киин куорат оскуолаларын үөрэхтээһинин сайыннарыыга стратегическай задачалары, сыаллары туруордулар. Бу алгыстаах сахам тыла босуобуйа үһүс тахсыы буолар. Ол курдук холобур бу иннинэ оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго алын сүһүөх оскуола оҕолоругар тахсыбыт буоллаҕына, бу билигин орто уонна үрдүкү сүһүөх оҕолоругар аналлаах сүрүннүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи эксээмэннэргэ оҕолору бэлэмнииргэ араас көмө матырыйааллар, бастыҥ үлэлэр түмүллэн киирдилэр. Кинигэ тахсыытыгар Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтатын үөрэххэ управлениетыгар уонна Дьокуускай куорат саламтатыгар маннык олус туһалаах методическай босуобуйа тахсыбытыгар биһиги улахан махталбытын тиэрдэбит. Сүбэ федерацията оҕо сынньалаҥын хаачыстыбатын үрдэтии сокуонун бигэргэттэ. Билигин оҕо сынньалаҥын тэрийэр эрэгийиэннээҕи биэдэмистибэлэр кыраларынааҕы хамыһыйалары субъектар баһылыктара салайар буолуохтара. Итиэннэ кинилэр састааптарыгар доруобуйа харыстабылын представителлэрэ киириэхтэрэ. 2026 сылга Тюрдан түөтэргиэҥҥэ 120 биэги өрөмүөннүүрү тутары былаанныыллар. Саҥа миэрэлэр сынньалаҥҥа куттал суох буолуутун тус эппиэтинэһи, хонтуруолу үрдэтиэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйыл 69 төгүлүн ыытыллар култуура уонна спорт эстэпиэтэтэ бэр сэргэхтик саҕаланна. Майа сэлиэнньэтигэр иккис түһүмэҕэ ыытылынна бөлөхтөр уус-уран быыстапкалара Роман Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ турда. Манна уран тарбахтаах айар талааннаах дьон үлэлэрин, оҥоһуктарын көрүөххэ сөп. Уруһуйтан саҕалаан уран тарбахтаах иистэнньэннэр Тикпит сахалыы таҥас, оҕуруоннан, сиэлтэн, ону ааһан тимир, мас уустарын араас оҥоһуктара дьон сэҥээритин ылла. Манна Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо биэс бөлөҕүнэн арахсан кытыннылар. Ол түмүгүнэн лауреаттар аны улуустааҕы уус-уран маастардарын быыстапкатыгар кыттыыны ылыахтара. Майа сэлиэнньэтигэр үгэскэ кубулуйбут Василий Константинович Степанов аатынан культура уонна спорт эстэпиэтэтэ биэс бөлөҕүнэн арахсан ыытыллар. Бу билигин иккис түһүмэхпит уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара аһылынна уонна оттон бөлөхтөр аайыттан дьүүллүүр сүбэ иннигэр салайааччылар, тэрийээччилэр бу быыстапкаларын көмүскүүллэр. Эстэпиэтэни тэрийэр бөлөх быһаарыытынан уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара икки сылга биирдэ ыытыллар. Сыл көтө-көтө бу Ходула Фест диэн фестивальбытын кытта атастаһа сылдьаннар ыытыллаллар. Уопсайа оттон эстэпиэтэбит барыта биэс түһүмэхтээх, онтон бу иккис түһүмэҕэ уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара буолар. Дьокуускай куоракка Ис дьыала министиэристибэтин подразделениеларын уонна биэдимистибэлэрин ыккардыгар эстафета буола турар. Быйылгы күрэххэ киин куорат уонна чугас улуустартан 21 хамаанда кыттар. Эстафетаҕа биэс дисциплина киирэр. Ол курдук булдьаннан ытыы, Макара бистэлиэтин, Калашников автоматы ыһыы хомуйуу, челночнай гулустаах сүүрүү. Күрэх Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн көрсө ыытыллар. Бу күрэхтэһиибит 97 сыллаахтан биһиэхэ буолар сыл ахсын бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр именно буолар. Онно оттон биһи сотрудниктарбыттан бүгүн бэлэмнэр команда сыл ахсын элбии турар. Онон оттон интэриэһинэй буолуо диэн бука эрэнэбин. Уус Буотамаҕа бизоннары тутар питомникка туризм кэмэ саҕаланна. Ол курдук күнүс 11 чаастан бизонарий ыалдьыттары күүтэр. Онуоха биология ресурсаларын уонна ураты харыстанар сирдэр дирекцияларыгар туристарга экскурсовод ыйыытын истэн, бөлөхтөн хаалбакка оҕолоргутун сиэтэ сылдьыҥ диэн сүбэлииллэр. Уонна биллэн турар бэйэ кэннэ бөҕү-сыыһы хомуйуу булгуччу ирдэнэр. Итини бизоннарга наһаа чугаһыыр табыллыбат диэн сэрэтэллэр. Хасырдаҥы сонуммут итинник саҥа үмүккүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Саха быһаҕын олоҥхо кыраман сахтарынааҕы сүдү уус Кудай Бахсыттан утумнуур. Саха уустара болгуо таастан тимири уһааран, кытарбыт тимири балтанан эллээн, көмүс көлөһүннэрин тоҕон, уйадытан, хатаран айбыттара эбитэ үһү. Олунньу сүрбэ иккис күнүгэр саха кылаан биилээҕэр аналлаах Круһаала эргиэн быыстапка уораҕайыгар үгэскэ кубулуйбут Дархан Уус Саха сирин тимир уустарын сүрүн түһүлгэтигэр ыҥырабыт. Кэл, кэрэхсээ, өбүгэ үгэһин салҕаа! Үтүө саданан ити курдук эһиги ролигы көрөн аһардыгыт Дархан Уус Саха сирин уустарын сүрүн быыстапката дьэ буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр. Дархан Уус Саха сирин уустарын сүрүн быыстапкатын пресс-секретарэ Гаврил Андросов үтүө сарда уонна Дархан Уус Саха сирин уустарын сүрүн быыстапкатын тэрийэр хамыһыйатын председателэ Никита Протодьяконов үтүө сарда. Дьоттон аан бастаан бу историятыттан хаҕалыахха дьэ хайдах хаҕаламмытай? Бу өйдөтөхпүнэ 2009 сыллаахха эбит. Модуҥҥа туора норуот маастардарын улахан тэрээһинэ буолбута. Ол онно Тааттаттан норуот маастара Сарыл Бүлүүкүн кэлэ сылдьар этэ. Онно кэлэ сырыт диэн ыҥырбытыгар тиийбитим Тааттаттан төрүттээх предприниматель Серафим Поповтуун кэпсэтэ тураллар эбит. Уонна бу саха быһаҕа туспа быыстапка буолуохтаах специализированнай ону оҥоруохха наада диэн кэпсии буолбута. Онно оператор Иван Семенов баарта. Ону ол үчүгэй таас туран кэпсэппиппит, онно эһиил оҥоруохпут диэн Серафим эппитэ. Онуттан 2010 сыллаахха бу Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэрин көрсө бу быыстапка Уус экспозициятын аатынан хайыы үйэ хаҕаламмыта. Уонна быйыл оччотугар 15 төгүлэ буолар Быйыл 15 төгүлүн буолар. Ол иннинэ икки сыл пандемия кэмигэр тохтуу сылдьыбыта. 21 22. Ити Серафим Попов бастаан ута ити ол убайдарбыт көҕүлээһиннэринэн кини меценат, урбаанньыт быһыытынан манна куоракка биллэр этэ, хомойуох иһин кини эдэр сааһар олохтон туораабыта. Онон бу доҕоттор атастара Руслан Платонов, Николай Акимов, Александр Сивцев, Нестроев Эдик, Эдуард Болан бу кини аатын үйэтитэргэ, кини аатын алгырга диэн бу тэрээһини алгы оҥоруохха диэн баһары ылыллыбыта. Онтон бу итиэтэн аһарбыппыт курдук икки сыл тохтуу сылдьыбыппыт, онон быйыл 15 төгүлбүтүн ыытан эрэбит. Дьэ уонна хайдах быһыылаахтык барыаҕай уонна хаһан буолар? Сүүрбэ иккис чыһылаҕа буолар да? Ити Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн иннигэр туох биир күн буолар. Кружало атыы-эргиэн киинигэр иннэ буллаҕына Ровно өрөбүл күн эбит. Ровно өрөбүл күн, наһаа эмиэ өрөбүл буолар диэн. Оннуттан туох Аха иһэрин араас муннуктарыттан биллэр-көстөр уустарбыт бары түмсээр сылдьаллар биир күн. Холобура, быһа холоон 70 киһи кэлээр сылдьар, билин 60-тан тахха заявка буолла пока. Оннуттан им буры күн бу холобура уустар кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытары күөн көрсүһэллэр. Онон бу выставка көмөтүнэн хаҥа албан ааттар тахсаллар, хаҥа эдэр ыччаттар тахсаллар, хаҥа уустар тахсаллар. Бу холобура он биһи он төрдүс сылбытын тэрийэ буолбут. Холобура дьэ ол онно бу кыра эдэр оҕолорбут этэргэ дылы биллэр көстөр уустар буоллулар. Онтон бу тэрээһиҥҥэ үрдээх элбэх киһи кэлэр мунньустар. Онтон туохха Бу выставка уустарга улахан импульс биэрдэ. Ол курдук бу выставка иһиттэн Союз кузнецов Якутии диэн Саха сирин тимир уустарын түмсүүтэ үөскээн тахсыбыта. Уонна бу выставкаттан тирэнэн Клинок, Охота рыбалка курдук улахан аан дойдутааҕы Москваҕа буолар выставкаларга саха уустара тэрээһиннээхтик бөлөҕүнэн кыттар буолбуттара. Онно маастардар бэйэ-бэйэлэрин кытары көрсөннөр опыт атастаһаллара буолуо, мантан кынаттананнар элбэх быһа оҥоһуллан таххыбыта буолуо да? Онно эдэр уустар көлүөнэ уларыйыытыгар сааһынан эдэр уус элбииригэр бу быыстапка улахан тирэх буолла диэн саныыбын. Эдэр уустар төһө элбэхтэрий маннык төһө кытталларый? Урут урут үксэ маннык хастаах хос буоллар да билим былаана эдэримсийэн эрэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин кытары маннык түмсэн үөрэнэллэр, бэл диэтэр курс оҥороллор. Бу опыттаах уустар эдэр ыччаттарга баҕалаах киһини ыҥыран ыланнар үөрэтэллэр. Онно ол ууһун бу кэлин бу эккэрэтэ сылдьан батыһан сайдан иһэр. Онуота бу маннык выставкалары кэрийэн аат-суол оҥостон бэйэтэ салгыы үлэлииригэр Выставка урукку былырыыҥҥынан иллэрээ халааҕынан көрдөххө 5-60 бырыһыан төрдүн аллара хастаах. Эдэр ыччаттар буоллулар. Онон ити үгэскэ кубулуйбут күрэхтэрбитин киллэрдибит. Ол курдук бастакытынан уус-уран оҥоһуулаах быһах диэн. Ол эбэтэр былаана бу оҥоһук Күрэх курдук эмиэ барар буоллаҕа Ол бу атыы тутуура буолбакка маннык күрэхтэр бааллар һэ. Ол те бастакынан уус-уран оҥоһуулаах быһах буолар. Онно буллаана оҥоһук быһах мандарын ууһун тугун мандарын ойуутун бичигин көрөллөр. Уус-уран таһымын, композиция быһыытынан төһө сиппитин хоппутун, аата хуола бу уустары ол кинилэри быһаҕы оҥорор ремесленник эрэ буолбакка маастардар, худуоһунньуктар диэн өйдөбүлгэ тиэрдэр хайысхалаах. Уонна Онтон иккиһинэн ровно эбиэт хаҕына биһи ас быһаҕар күрэх оҥоробут, ол эбэтэр былаанна иннэ биһи эмиэ постоянно куруук биһиэхэ көмөлөһө партнердарбыт Тыгын Дархан ресторан шеф-повардара кэлэн үлэлииллэр. Онно тоҥ баһылык кыстарабыт, тоҥ эт кыстарабыт, субай хаан, помидор, интэн араһаны күрэхтэр бааллар. Оннуттан ыалдьыттарбытыгар ол аспытын күндүлүүбүт кэлбит. Ким баҕалаах кэлэн. Аска быһаҕы боруобалаан көрөҕүт. Быһаҕы барытын маннык тургутан көрөллөр. Ханнык быһах туттарга табыгастааҕый, сытыыный, барарый, мөлтүүрүй, ону барытын араараннар бастыҥ быһаҕы талан ылаллар. Аны көрүҥнэринэн бу быһахтары ойуулуур дьүһүннүүр диэҥ ону били хахалыы канонтан таххыбакка аһара маннык киэргэтэйи атын маннык туохтар киирэн иһэллэр дуу эбэтэр барыта биир канонунан бараллар дуу холобур бэлиэтээн көрдөххүтүнэ Төрүт культура диэн биир хайда туруохтаах, хамсыы туруохтаах. Туохха барытыгар хайдыы баар дии холобур уларыйан иһэр онтон хаха быһаҕар оннук баар да Хаха быһаҕар оннук баар. Холобур ити Сарыл Бүлүүкүнү бу уустар ортолоругар саха быһаҕыгар муоданы оҥорооччу диэн ааттыыллар. Хайдах эбитий? Кини 2010 дуу 11 дуу сыллаахха Камчаткаҕа сылдьан баран парень быһаҕын хайтах оҥороллорун, чукчалар хайтах быһах оҥороллорун кэлэн ол ону кытта хаха быһаҕын кытта буккуйбутун дьүөрэлээн биэрбитэ. Ол ол кэнниттэн 4-5 сыл тухары хаха уустара барыта ол оннук стилэ быһахтары оҥоро буола сылдьыбыттара. Оттон осынан бу даҕатан эттэххэ биһиги быыстапкабыт сүрдээх улахан хаха биллэр-көстөр дьоно алхааһыннарынан, быһаччы кыттыһыыларынан үлэлэринэн саҕаламмыта. Ол курдук бу быыстапка 2010 сыллаахха тэриллиэҕиттэн Мандар Уус өрүү кэлэн алгыыр, бэйэтэ дьүүллүүр этэ, өр уонча сыл дьүүллэспитэ. Оттон билигин ким дьүүллүүр? Билигин жюрини дьүүллүүр сүбэни Сарыал Бүлүүкүн салайар. Ону таһынан Иннокентий Тарбахов бэйэтинэн кэлэн ас быһаҕын хайтах буолуохтааҕын, хайта бэрэбиэркэлэниэхтээҕин, тургутуллуохтааҕын оҥорон биэрбитэ билигин кини үөрэнээччилэрэ Константин Матаннановтаах, Иван Решетниковтаах кэлэн үлэлэһэллэр. Ити тумус туттар дьоммут баар буоланнар ити дьон кинилэр тула мустаннар бу үрдээх улахан тэрээһин буолан хаалла. Уус-уран быһахха буоллаҕына Дьулустаан Бойтунов бэйэтэ эмиэ уус төрүттээх саха биллэр художнига үлэлэһэр. Инньэ гынан бу биһи дьүүллүүр сүбэбит саха биллэр көстөр дьонноро уонна компетентнайдар диэн бэлиэтээн этэбит уустар бэйэлэрэ эмиэ сыаналыыллар. Ты бэлиэтии көрөөччүбүт наһаа элбэх киһи олохтоҕуоруһа мустааччы дии. Ол курдук дьэ бу олунньу 22 күнүгэр ханна буолар диэн өссө биирдэ биһи көрөөччүлэрбитигэр санатыахха. Куруһаала тыы эргин кинигэр аха бу олунньу хүббэккис күнүгэр буолар аха оннуттан кэрэҥ ардар бу эр дьонногутугар бэлэх туһах оҥороргутугар ону таһынан бу манна сытыылыыр өҥө баар буолуоҕа ону таһынан лазерный гравировка киллэрдибит быйылгыттан эдэр уустарбыт кэлэннэр оннук өҥөнү оҥоруохтара онно холобура бэлэхтиэхтээх киһибит албан аатын бэлэхтиэхпитин хоруйуоххутун сөп. Сөп дьотто кэлэн кэпсээбиккитигэр эһиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Дьэ ол курдук дьэ бу оҕо биэриитэ бу Сунтаартан саас оҕо биэриитэ дойдуларын араас сонуннарын кэпсииллэрин эһиги сэргээҥ сюжеты биир идэлээхпит Тусклана Горохова Кабельянова оҥордо. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саас биэриини көрөҕүт. Сунтаар, аах, анаар, сайын. Биэрии кэмигэр эһиэхэ өлбөҕө кэпсиэхпит. Халлааммыт сылайан таһырдьа астык. Сааспыт чугаһаата, сотору хаҥкыылыахпыт, хайыһардыахпыт. Быйыл Сунтаар улууһун 225 сыла. Ол да иһин 2026 сыл Сунтаар улууһун номоҕун уонна сайдыытын сыла. Биһиги бүгүн Сунтаарбыт сонунун туһалаах кэпсэтиилэрин иһитиннэриэхпит. Сунтаар, аах, анаар, сайын! Салгыы сонуннар кэпсиибит. Сунтаарга туос интерактивнай оонньуу тэриллэн, биһиги лицейдэр бастаан өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэскэ кыттан кэллибит. Төһө да миэстэлэспэтэрбитин элбэҕи биллибит. Быйыл биһиги күндүтүк саныыр Алексей Андреевич Иванов Күндэ библиотекабыт Марба айымньытынан аһаҕас кэпсэтии тэрийээри бэлэмнэнэр. Соторутааҕыта кыраайы үөрэтээччилэргэ аналлаах пуорум буолан ааспыта. Соторунан Бүлүү бөлөх улуустарын волейболга күрэһэ манна тэриллиэҕэ. Ону кытта үгэскэ кубулуйбут Хотой Бииктэр аатынан мас тардыһыы күрэҕэ тэриллиэҕэ. Биһиги лицейбит үөрэнээччитэ Давид Зорин кэккэ ситиһиитинэн киэн туттабыт. Кини Тайваньскай бүтүн норуоттар икки ардыларынааҕы быыстапкаҕа үһүс үрдэли ситиспит. Эҕэрдэ! Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүркэтэр. Убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһатар. Сырдьыгыны көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Быйыл Күндэ 130 сыла. Онон кини хоһооно биһиэхэ алгыс буоллун. Быйыл биһиги биир дойдулаахпыт суруйааччы Аким Кондратьев 95 сыла. Кини кулун тутар 18 күнүгэр төрөөбүтэ. Биһи библиотекатыгар маннык кинигэлэрэ бааллар. Лоокут тойуга, атах тэпсэр ньургуһуннар уонна кэкэ-бука. Сунтаарга төрөөбүт тыл күнүгэр элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Төрөөбүт төрүт тыл күнүгэр Сунтаарга оҕо оһуокайын күрэҕэ тэрилиннэ. Манна сүрбэ биир оҕо кыттар. Үтүө күнүнэн! Бүгүн мин Аман өскө бастакы кыттыым. Бүгүн кыттыыны ылаллар 12 киһи. Бу тэрээһини Сэһэн Өлөксөй дьоно уонна библиотекабыт ыытар. Үтүө күнүнэн! Оҕунан ытыы Саха сиригэр киэҥник тарҕаммыт төрүт спорт көрүҥэ. Манчаары оонньуулара уонна Азия оҕолоро диэн улахан күрэхтэһиилэр бааллар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин төрүт оҕунан ытыыга федерациятынан күүһүрэр. Мин манна былырыыҥҥаттан сылдьабын, кэккэ ситиһиилэрдээхпин. Манна сылдьар оҕолору кытта кэпсэтиэххэ. Мин атым Лукинана Илья Сунтардаах гимназия онус кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин бу ох саанан дьарыктаммытым үһүс сылым барда. Бу соторутааҕыта Орел куоракка үһүс миэстэнэн миэстэлэнэн кэллим. Мин атым Черпанова Софья Алексеевна. Бастакы оскуола үөрэнээччитэбин. Ох саанан дьарыктаммытым үһүс сылым барда. Бу күрэхтэһии буолбута первенство открытай. Онно бастакы место буолбутум. Мин атым Егорова Санита Васильевна. Лицей-интернат үөрэнээччитэбин ахсыс сылы кылааһабын. Ох саанынан дьарыктаммытым үһүс сыла барда. Уонна хаамыы улахан ситиһиим диэн кымыс ыларбытым. Биһиги саас биэриибит кыттыылааҕа Сулустан Бурнашов олус интэриэһинэй түөкүннэр тустарынан төрүк оҥорбут. Көрөгү курдук, кини билигин түөкүннэртэн сэрэхтээх буолууга ыҥыран брошюра түҥэтэ сылдьар. Төкүннэр туһунан суруйдум проект. Тоҕо диэтэххинэ, биһи бириэмэтэ төкүннэр ынырык өлбөөбүттэр уонна фишкалара игин хайдахыйлара, албынныылара аһары өлбөөбүт. Итинтэн хаамай биллэр туохтара фишинг, брутфорс, уонна аймахтарыҥ балыһа киирдилэр диэн ииннэн хайыыллар. Паролгун кими адааны эти оһохтааххын, мессенджердэр эйигин бааллар. Итиннэ паролгун эйигин кими адааны биэрэ оһохтааххын. Араас ссылкаларга эйигин мээнэ киири оһохтааххын. Доступ баар буолуон сөп. Ол мошенникка. Күндү көрөөччүлэр, итэҕэйиэх иннинэ быһаарсын. Үтүө күнүнэн Иркутскай куораттан эҕэрдэ! Биһиги Сунтаартан алта оҕо ДФО дуобакка чемпионатыгар уонна первенствотыгар кыттан кэккэ ситиһиилэннибит. Ол туһунан оҕолортон ыйытыахха. Тимур, эн туох ситиһиилэннин? Мин 14 саастарыгар дылы оҕолорго ДФО-ҕа үс программа иккис миэстэ буоллум. Артем, онтон эн туох ситиһиилэнниҥ? Үс мэдэллээхпин, олортон иккитэ хоттум. Айхал, онтон эн хайдах кытынныҥ? Миэхэ үс мэдээллээхпин уонна биир бастакы миэстэбин. Нарыйа, онтон эн? Классикаҕа уонна быстрыйга иккистээтим. Нина, эн туох диэн санаатын күрэхтэһиини? Мин күрэхтэһиигэ элбэх опыт ыллым. Манна биһигини кытта Саха сирин гроссмейстера Федотов Андрей Егорович баар. Киниттэн дуобакка оонньуу кистэлэҥнэрин ыйытыахха. Дуобат кистэлэҥнэрэ диэнтэн биһанаабар бастатан туран тренери кытта сөптөөх дьарык уонна оттон элбэх опыт, химбир опытынан барыта кэлэр. Түһүлгэ народнай фольклорнай үҥкүү ансаамбыла. Мин манна сылдьыбытым биир сыл буолла. Түһүлгэ 1919 сыллаахха төрүттэммитэ. Сотору Түһүлгэ отчетнай концерта буолуоҕа. Мин Иванова Диана Ивановна диэммин түһүлгэ сылдьарым төрдүс сылым барда. Хаамай-хаамай Татьяна диэн бэйэбит руководительбит Матрена Валерьевна бэйэтэ буолла куйдаабыт үҥкүүтэ. Онугунан хаамай тапталаах сөбүлүүр үҥкүү. Мин аатым Чолбодуков Дьулусхан Викторович. Хас үҥкүүнү үөрэттин, ханна-ханна үҥкүүлэри? Монгольскай кыһыдьыбытым, Дьөһөгөй кыһыдьыбытым, блин, мин ОБТ диэн үҥкүүгэ барбын, уонна финальныйга. Ситиһиилээх буолун. Чэгиэн буолун. Дьоллоох буолун. Көрөөччүлэргэ махтал. Саха буолан сандар, киһи буолан килбэй. Көрсүөххэ диэри! Тыйыла трейлер курдук олох көрдүбүт киинэ трейлерин курдук. Ото Саха национальнай көрдөрүһүннэрэр компания эһиэхэ араас бырайыактары бэлэмниир. Билигин дьэ биһиэхэ Тургутуу тимир уустара диэн бу бырайыак көстөөрү турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ. Саха национальнай көрдөрүһүннэрэр компания продюсера, бырайыак продюсера Максим Березин үтүөһэ сырда. Ясырда. Наһаа үчүгэй олох киһи күөх экранын холбоон баран олоруох курдук дьэ бу хаһан көстөрүй туох бырайыагый көрөөччүлэргэ өйдөтөн сиһилии кэпсиир буоллахха. Ато бу хүрбөһүс олунньу хүрбөһүс күнүттэн көстөр киэһэ тоҕус чаастан сериал бириэмэтигэр хаҥалынар. Улаата понедельник, вторник, среда, четверг киэһэ аайы тоҕус чаастан сериал курдук көрүөхтаахтар. Онно тугу көрөбүтүй? Холобур, бу тургутуу тимир устара, тимир устара тахханнар тугу гыналларый, тугу көрөбүтүй? Аты ролик көстөн аста. Оттон осаны тургутуу бу тимир устарын биилээхтэрин тургуталлар. Ол ол иһигэр быһахтар бааллар, батыйа баар, Оннуттан бадаайы баар, нэдиэлэ курдук холобур. Бадаайы диэн арыы улахан, батастаар кырыгынан быһахтаар уларый улахан. Бары өгөбөлөрбүт туттубут тэриллэр буоллаҕа дии. Ону кинилэр оҥороллор. Ну, кинилэр буоллаҕа тургутан көрөллөр. Оҥорон аҕалбыттарын Дьэ бу төһө ытыытын, төһө тулуйарын, бу биилэрэ төһө тулуйаларын оннуттан күннээҕи олоххо, холобур булчуттар да ол илдьэ сылдьалларыгар бу быһахтар, бу батыйалар, бадаайылар дьэ тургутууну ааһаннар төһө үчүгдүк оҥоһуллубуттарын, ол аата уус хаамай билэ туга буоллаа дии. Бу биһи ролик курдук көрө олоробут, бу бириэмэҕэ оҥороллор да хайдаҕый? Бу барыта бириэмэҕэ оҥоһуллар. Оннуттан аан бастакы бырайыак диэххэ наада. Оннуттан холобур эн ким эрэ ханнык эрэ улууһааттааххына хэрэйинэн көрөн билбэккин бутэ. Бутта. На слуху сылдьар, кэнэн баран билбэккин холобур. Родион Шадрин диэтэххинэ ким көстөр, ким, ким да улаханнык холобур маннык олох көстөн кэлбэт. Онон то манна дьэ уустарбытын булигин үлэлии-хамныы сылдьар Россияҕа аатырар уустарбытын дьэ тутан олорон көрөр буолахпыт дии. Ону хайдах хөбүлэстилэр, хайда таланыллыгыт? Эдэрдэр да бааллар. Оттон биһи туох биллэрбиппит сүүмэрдиир түһүмэх, бастаан сүүмэрдиир түһүмэх буолуоҕа. Оннуттан 18 уус талыллан дьэ Дыгын оонньууларын курдук түөрт түһүмэҕинэн күрэхтэһэллэр. Ону түөрт түһүмэҕинэн күрэхтэһэн баран дьэ хайалара кыайыылаах манна очколара ааҕыллан хайалара. Уонна биир уникальнай диэн биһиги оттон ханнык баҕарар били дьарык үгэс бииһигэ туруохтаах буолаа дии. Үгэстэрбитин өбүгэлэрбит оҥорбуттарыгар олоҕуран илдьэ сылдьыахтаахпыт. Ол гынан баран саҥаны эмиэ киллэриэхтээхпит. Ол иһин хахаларга билигин маны бу биэриини көрдөхтөрүнэ бэйэлэрэ кухоннай быһахтаах булуохпутун сөп диэн. Кухоннай быһах оҥоттордубут. Олур шеф, бренд-шеф Николай Атласов кухоннай быһах маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах, маннык быһахтаах, илиигэ маннык олорор буолуохтаах, тугу таарыйа уһуохтаах индиэн барытын быһаарбыта. Ону биир нэдиэлэ иһигэр устарбыт оҥорон аҕаланнар барытын дьэ тургутан көрдүлэр. Оҕуруот аһыгар, эккэ, балыкка иннибит курдук бартыгар тургутан көрөллөр. Ону бартын биһи көрүөхтээхпит. Уонна дьэ хаха куукунатын быһа хайдах буолуохтаах диэн киһиэхэ маннык туох киирэх Өйдөбүл киирэр. өйдөбүл киирэхтээх. Аха. От эксперттэр кимнээҕэй, кимнээх маныһыаналыылларый? Оттон биһиги буоллаҕына Саха национальнай көрдөрүүтэ хампаанньа уонна буоллаҕына Тимир Союзтар уустарын союһа республикатааҕы кыттыһан оҥорбут проект буолар. Оттон идеята миэнэ көрбүтүм били стальные испытания диэн нууччалар оҥороллор диэтэ. Тоҕо инник идея киирдэ эйиэхэ? Ото хардары бу бэйэбит уус били бэйэм эр бэрдинэн биэрилээх этим дии. Хадьамын булаа. Уус боҕото дэриэбинэҕэ бардах. Ону бу дьоннор хардары түмсэннэр бэйэ көстүбэттэр бэйэ-бэйэлэригэр сылдьар курдуктар. Бэйэ-бэйэлэригэр сылдьар курдуктар. Оннуттан киһи били кини быһаҕа диэн көрөн этэллэр, но били хирэйэ көстөн, дьүһүнэ көстөн кэлбэт диэбит курдук. Оннуттан кинилэр көстүөхтээхтэр, оннуттан биллэн турар биһи бэйэбит төрүт үгэстэрбитин дьон билиэхтээх. Бу, бу хака быһах тоҕо кэбиспэккэ диэ. Хака быһахпыт тоҕо аатырда, тоҕо дьон биһирээтэ диэн бэйэбит тутан олороммут үчүгэйдик көрдөрбөппүт. Ону дьэ көрөннөр уонна уустарбыт бу көрдөххө күрэхтэһииттэн көрдө үксэ эдэрдэр. Ээ, ол үөрдэр эбит. Ол үөрдэр Бары эдэр оҕолор, бары туттарыттан тахсыбыт оҕолор. Оннооҕор хүрбүт үөттээх уолаттар бааллар, холобур, хүрбүт үөттээх хүрбүөстээх уолаттар онно күрэхтэһэн да. Кыайбыт уус туох бириискэ тиксэрий? Кыайбыт уус оттон 100 000 биһиги спонсорбытыттан, генеральный спонсорбытыттан, сүрүн спонсорбытыттан Саха кабырыттан 100 тыһыынчалар. Оттон бу бастакы хардыы диэн, бэйэбитинэн тургутан көрдөхпүт. Маннык былайы көрсө хаһанна буолар илик буоллаа. Атаак ыһыахтарга эм буолар эбит холобур. Ыһыахтарга буолар эбит. То уустар бэйэлэрэ заруба диэн ааттыыллар. Онуттан дьон туох буоллаҕа то ол ыһыахха кэлбит киһи көрөр эбэтэр ханна эрэ интириэгэр эн хол ыһыахха бараҥҥын тимир уустар күрэхтэр диэтэххинэ барбаххын холобур көрө Оһо хайда иһдьэбинэн оһо хайда иһдьэҕин үксэ дьон биле атын хайысхаларынан баран хаалар буолаа саха таҥаһа онну Ол иһин билин оло тутан олорон көрөр. Онтон билин буолаа дьэ элбэх өссө элбэх киһини хабар курдук оннуттан бу биһи кырдьык саха быһаҕын аатырдыахтаахпыт, тарҕатыахтаахпыт, дьоҥҥо-сэргэ тиэрдиэхтээхпит уонна биллэн турар, үүнэр көлүөнэ эмиэ ону билиэхтээх, көрүөхтээх, уонна киэн туттуохтаах. Аҕа дойду көмүскээччилэр күнэ чугаһаата, билигин эр дьон даҕаны наһаа интириэһиргээбит буолуохтаахтар дьэ хаһааҥҥыттан көстөн хаалары бэндиэлниккэ биһиэхэ өрөбүл. Олунньу үрбөһүс күнүттэн өрөбүлтэн хааланар. Өрөбүлгэ көстөр да? Өрөбүлтэн бырааһынньык күн буолаа дии. Бырааһынньык күнтэн 9 чаастан көстөр уонна оннук биир нэдиэлэ буолар, үс нэдиэлэ көстүөхтээх. Дьэ үчүгэй, наһаа үчүгэй бырайыагы токкуйдаан таһаарбыт эбиккин. Онон дьэ көрүөхпүт, биһиги көрөөччүлэри кытары хаҥаны онорун наһаа сөбүлүүбүт. Онон ото билигин күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт уонна били күрэхпитин санатабын өссө төгүл суруйан бараҥҥыт нүөмэрдэргитин Макска аллараатыгар түлүпүөҥҥүт нүөмэрин хайаан даҕаны суруйаарыҥ. Сарсыарда час буолла, дьон номнуо туран, үлэлэригэр, үөрэхтэригэр баран эрэр буолуохтаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥүт баргытыгар ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Уонна өссө биирдэ оонньуубун санатыам этэ, Дан-Дан диэн дьиэ кэргэн кафетыгар үс тыһыынчалаах сертификат оонньотобун. Сотору кэминэн ааҕыаҕым. Маныаха буоллаҕына эһиги эр дьоҥҥутун наһаа үчүгэйдик уустаан-ураннаан кылгастык хоһуйан ыытыаххытын наада. Макс диэн сыһыарыыга уонна аллараатыгар эһиги нүөмэргитин хайаан даҕаны суруйаарыҥ. Халлааммыт туруга хайдаҕый? Ото күммүт уһаабыта биллэр дии наһаа үчүгэй. Сарсыарда эрдэ хадара сырдыыр, киэһэ хойут хараҥарар буолан эрэр. Ол биһигини үөрдэр. Халлааммыт туруга хайдаҕый? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 18 градус тымныы буолуо, илин эҥэр 16, соҕуруу улуустарга 8, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 26, Өлүөнэ алын тардыытынан 17, арҕаа улуустарга 20, Халыма Индигир улуустарыгар 34, Дьааҥыга 4, хотугулуу арҕаа улуустарга 34 градус тымныйыа. Дьугускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы, салгын баттааһына 738 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо уонна бүгүн күнүс 17 градус тымныы буолуо. Маннык 17 градус тымныы диэн Дьокуускай куоракка өссө даҕаны буола илик этэ. Дьэ, хүрбэ алты, хүрбэ биэс диэҥҥэ уу дьаһалыйбыт дии үөрэр этибит. Онтон билигин бүгүн күнүс 17 градус тымныйар. Ол эрэн халлаан маннык сылыйар кэмигэр киһи сэрэхтээх буолуохтаах. Грипп кэлэр дииллэр, дии ыарыы кэлэр дииллэр. Онон хынньахтанан кэбиспэппит, үчүгэй бэйэ бодобутун тарданан үчүгэйдик таҥна сылдьабыт. Себото билигин республика сүрүн сонуннара. Эпирге хассардаҥ оннору көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Бу сылга дойду түрдөн түөт эрэгиэнигэр дьиэ кэргэн мастырскайдар үлэлиэхтэрэ бу кыра дохуоттаах ыалларга бэйэ дьыаланы арыныыга көмө буолуо. Бырайыак олоххо киириитин түмүгэр бу ыаллар эбии дохуот киллэринэллэригэр бэйэ дьыаланы арыналларыгар аан арыйар бииргэ үлэлэһии олохтонуо. Маны тэҥэ бэйэ дьарыктаах дьон баҕа өттүнэн страховкаланыы программатыгар кыттыһар түгэннэригэр эбии бонустары биэрэри былаанныыллар. Киин куоракка Уһук Илин тыа хаһаайыстыбатын инники кэскилин түстүүр мунньах буолла. Бүтүн Уһук Илин эргиэнин экспертэрэ мустан, ааспыт сыл түмүктэрин таһаардылар, кэлэр сыл былааннарын торумнаатылар. Көрсүһүү сүрүн тиэмэтинэн ойуур баһаардарын кытары охсуһуу уонна ойуурдары хонтуруолга тутар аныгы сыыппара систиэмэни олоххо киллэрии буолла. Мунньах кыттыылаахтара көрдүгэн тахсыытын түргэнник билэргэ, мас кэрдиитин кэннэ ойуур түргэнник чөлүгэр түһэриигэ ойуур үлэһиттэрин үлэтин хайдах өссө көдьүүстээх оҥорору кэпсэттилэр. Сүрүн болҕомтону цифровизацияҕа ууруохтара, билигин ойуур туһунан информация биир кэлим электроннай базаҕа хараллыа. Лесное хозяйство это туга направление элбэх Ити этиллибитин как раз биһиэхэ бу туох ФГСЛК-ҕа, например, оцифровка вот суох. Ойгурбут кene биир бырһантан элбэх буолар, ол туохпут оцифруйда материалларбыт. Ону бэйэтэ уопсай иэнэ 254 миллиард гектар дии киэҥ баһыр. Ол иһин ол ол үлэни ыытарга туох бэйэбит предложение ылбытын эмиэ угуохтаахпыт. 391 сыллааҕыта тэриллибит Хатас нэһилиэгэ дириҥ историялааҕын археология хаһыылара дьиҥ чахчы туоһулууллар. Иккитинчи хүрбэ икки сыллаахха археологтар Хатаска бэйэтигэр уонна Владимировка диэки 18-10 үйэтээҥҥи көмүүлэри булбуттара. Биир хаһыыттан моонньугар оҕуруолаах, төбөтүгэр бэргэһэлээх дьахтар уҥуоҕа таһаарбыттара. Ону норуот уус-уран оҥоһугун маастара үтүгүннэрэн буобура кытыылаан, тииҥ тириитэ истэн, бэргэһэ тикпитэ. Онтон иккис көмүүгэ кыахтаах баай киһини кытта миинэр миҥэтин сыыдамытын кистээбиттэр этэ. Итинник Хатас нэһилиэгэр түҥ былыр-былыргаттан дьон-сэргэ олоро сылдьыбытын туһунан нэһилиэк дьонугар учуонайдар сиһилии кэпсээтилэр. Ясаагы туттарар буоллаххына, эн ааккыттан өссө туттарар буоллахтарына, бу эн олох үрдүк статустаах киһигин диэн. Ол иһин инник ох саа уонна оноҕостор хайаан даҕаны кини бэйэтэ баран бултуур диэн буолбатах, бу символ курдук эмиэ буолар сөп. Ону интэриэһинэй диэн бу киһибит ох саата уонна оноҕосторо суох. Но при этом баай. Онтуой наһаа интэриэһинэй төһө. Онтон дьэ дальше көрбүппүт кини атын маллара элбэхтэр. Бу киһи туох диэх көһө. Ча более светскай олохтоох диэххэ сөп. Тойтаргын бу киһи таҥаһа амааныта, бу суккур баахылаата, сокко былааттаах этэ. Саха сиригэр Арассыыйа бары эрэгийиэннэригэр курдук тулаайах ахсаана аҕыйаата. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга миниистирин солбуйааччы Елена Теплякова иһитиннэрдэ. Сыл саҕаланыытыгар республикаҕа тулаайах уонна төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕо ахсаана 3131 этэ. 2024 сылга маннык статустаах 3403 оҕо баара. Ааспыт сыл устата кинилэр ахсааннара 322 оҕоннон аҕыйаата. Уопсайынан кэнники 5 сыл устата республикаҕа тулаайах оҕо ахсаана 30 бырыһыанан эбэтэр 1331 оҕоннон аҕыйаабыт. Физико-математическай хайысхалаах Горнай улууһун өрт орто оскуолата норуодун суруйааччы Саба Тарасоватын киэн тутта сүгэр. Күн бүгүн 70-тан тахса үөрэнээччилээх үөрэх кыһата оҕону иитэр-үөрэтэр, билиини иҥэрэр сүрүн соругун таһынан эбии үөрэхтээһиҥҥэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук манна иис-уус, тыйаатыр куруһуктарыгар оҕолор сөбүлээн дьарыктаналлар, ону сэргэ үөрэнээччилэр чинчийэр үлэлэрин сыллата үрдүк көрдөрүүлээхтэр. Оскуола педагогическай кадрдарынан толору хааччыллан олорор, киэҥ билиилээх, уопуттаах педагогтары сэргэ саҥа үөрэх дьылыттан түөрт эдэр учуутал кэлэн үлэтин саҕалаата. Быйыл үөрэх кыһата төрүттэммитэ 95 сыла, онуоха анаан үбүлүөйдээх тэрээһиннэр сыл устата салҕанан барыахтара. Бу кыракый оҕолорбутун кытта Орлята России эбэтэр Өксөкү иһиэннэрэ диэн проегынан үлэлиибит. Оттон бары билэргит курдук Орлята России эһэттэ тректаах. Бу трегынан оттон оҕолорбут эмиэ үчүгэй баатык хайысхалар, хайысхалар аайы үлэлиһэллэр. Ону таһынан оттон эмиэ проект чэрчитинэн биһиги оскуолабытыгар музейнай хос диэн арыйбыппыт. Бу хоспут Биһиги оскуолабыт выпускниктара оскуолабытыттан кынаттанан таххыбыт суруйааччылар, кинилэр айбыт айымньылара, үлэлээбит үлэлэрэ, рукопистара бааллар. Онуттан оҕолор эмиэ наһаа үчүгдүк көрөллөр-истэллэр, кэлбит ыалдьыттарга оттон сиһилии кэпсииллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри. Бу күннэргэ Чолбон бассейҥҥа Харбааһыҥҥа республика чемпионата уонна первенствота ыытыллар. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн спортсмен уолаттары, кыргыттары Уһук Илиҥҥи первенствоҕа сүүмэрдиэхтэрэ. Уопсайа сүүсчэкэ оҕо республика бары харбыыр оскуолаларыттан Туймаада хочотугар муһуннулар. Күрэхтэһии үс күн ыытыллыаҕа, сиһилии Николай Федоров кэпсиир. Бастыҥтан бастыҥнар бу күннэр устата Саха сирин килбэйэр киинигэр мустан харбааһыҥҥа киирсэллэр. Күрэхтэһиигэ 99 харбааччы кыттар. Нерюнгриттан, Алдантан, Мирнэйтэн, Жатайтан уонна Дьокуускайтан. Күрэхтэһии түмүгүнэн Уһук Илиҥҥи первенствоҕа сүүмэрдэммит хамаанда тэриллиэҕэ. Ну, дорогие друзья, хочу сказать, что вот именно на, этом, на этих соревнованиях в первенстве республики собрались самые, скажем, сильнейшие пловцы нашей республики на сегодняшний день. Кыттааччылар бу күннэр устата хас да харбааһын көрүҥэр кытталлар. Богдан Остапенко бастакы харбааһыҥҥа 100 метрэҕэ крольга иккиһинэн фиништаата. Было очень захватывающе. Очень люблю такую соревновательную атмосферу, когда хочешь вырваться вперед и показать всем, на что ты способен. Очень понравилось. Со мной плыли и кандидаты в мастера спорта, и очень много перворазрядников. Но будем стремиться дальше. Оттон Дарина Абулахова кыргыттарга бу көрүҥҥэ иккиһинэн харбаан кэллэ. Ну, хотелось бы получше, а так ну, нормально. Медленно начала, кажется, а так вроде нормально. Ну, сейчас у нас идет подготовка на ДФО, на зону в Южно-Сахалинск, которые будут в марте. А так к этим соревнованиям мы готовились с января месяца. Дьаныардаах дьарык, күүстээх үлэ, ситиһии төрдө буоларын спортсмен дьон бэркэ билэр. Спорка кыайыы өргөйүн билбит киһи баар буоллаҕына, хотторуу кыһыытын амтаһыйар киһи эмиэ хайаан да баар буолар. Онон бу күннэр устата харбааччылар инники күөҥҥэ тахсалларыгар туох баар күүстэрин-уохтарын барытын көрдөрөллөрө ирдэнэр. Бу күрэхтэһиибит түмүгүнэн Саха сирин сүүмэрдэммит командата хомуллуоҕа. Бу күрэхтэһиигэ күүстээхтэр үс спортивнай разрядтаахтар эрэ киирдилэр бүгүҥҥү күҥҥэ. Онон бу күрэхтэһии түмүгүнэн сүүмэрдэммит команда хомуллан баран биир ыйынан Дальнай Востокка кытта барыаҕа. Ону таһынан онтон бүгүҥҥү күҥҥэ Кубок России буола турар. Ол онно биһиги икки сүрүн күүстээх спортсмен кытта сылдьаллар. Онон кинилэргэ эмиэ ситиһиини баҕарабын. Быйыл Арассыыйаҕа доҕордоһуу сылгар анаммыт харбааһыҥҥа чемпионат уонна первенство үс күн ыытыллыаҕа. Бастыҥнар сүүмэрдэнэн Уһук Илиҥҥэ барыахтара. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бастабыла Дьокуускай куорат уонна Саха сирин олохтоохторо Арко мебельнэй компания кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүнэн эҕэрдэлиир, онно анаан акция биллэрэр 20% чэпчэтиилээх хайдах баҕарар бу перегородкаҕа анал чэпчэтиилээх билигин хакаас оҥорон удамыр сыаналаахтык оҥоттороргутун куоттарымаҥ. Акция бу ый бүтүөҕэр диэри буолар, босхо кээмэйин оҥорон биэрэллэр, суруттарыҥ, арколар үлэлээбиттэрэ номнуо 10 ахсыс сыллара. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор, ханнык баҕарар улууска ыыталлар уонна Дьокуускай куорат таһыгар баар улуустарга бэйэлэрэ кэлэн туруоран биэрэллэр. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якутия диэн аатынан булуоххутун сөп түлүпүөннэрэ 8 914 294 42 33. Дьэ, эһиэхэ оттон оонньуу биллэрбитим, хадара эпиирбитин киэргэтээри, бу Дан-Дан диэн дьиэ кэргэн кафетыгар үс тыһыынчалаах сертификат. Маныаха буоллаҕына эһиги эр дьоҥҥутун кылгастык хоһуйан ыытыахтаах этигит сөп. Иҥиир илиилээх, быыппастыгас былчыҥнаах сахам саарына эр киһим, эн төлөн сүрэҕиҥ дойдугун арчылыыр, өркөн өйүҥ норуоккун хараанныыр, таптыыр кэрэ дууһалаах, хайгыыр хара харахтаах эн буолаҕын сахам эрдээх хоһуна. Хоһууна диэн баар сэп. Салгыы өссө баар туйгун саҥа күнүнэн дьиэбит алаһа дьиэбит аҕа баһылыга дурдабыт хаххабыт тапталлаах аҕабыт эһээбит хатаабата диэн хуох барытыгар дэгиттэр маһанан дуһанар тимири да сыбааркалыыр булчута балыксыта оҕуруотчут да бэрдэ диэн ыыталлар түлүппүөҥҥүт нүөмэрдэрин эһиги суруйан ыытыахтааххыт Алта балыс да буолбатар дараҕар сарыннаах, күнү да күлүктээбэтэр үчүгэй көрүҥнээх, санаалаах, сайаҕаһа майгылаах мааныта, үлэһит үтүөтэ барбыта-кэлбитэ баһаам, сүүрбүтэ-көппүтэ үгүс эрэллээх эркин чулуу доҕор диэн биһиэхэ суруйан ыыталлар. Мин холоонноох доҕорум олохпор көрсүбүт соҕотох тапталым эр хоһуунум Анатолий хомпоруун хотойдуу хорсун санаалаах ыарахаттан чаҕыйан турбат, хоодуот эр Хоодуот эрбэрдэ эркин курдук эрэллээх, дьиҥнээх эр киһи, ол мин киһим, мин күҥҥэ көстүбүт күндү тапталаах тапталлаах кэргэним диир. Өссө да элбэх илдьиттэр бааллар, маны барытын биһиги көрүөхпүт. Билигин кылгас угуйукка бардыбыт. Эн сулускун бырайыакка кыттааччылар олох хуруйаллар да хуруйаллар ыйыталлар хаһан хайдах хайаапканы биэрэбитий кыттыа этибитий диэн дьон наһаа сөбүлээн кытталлар дии биэһэннэртэн хас үөһэ хаастаахтар ону биһиги бүгүн продюсерын ырбыппыт кинини кытары сотору кэминэн эмиэ кэпсэтиэхпит. Себото билигин Орел куоракка оҕунан ытыыга Россия первенствота уонна чемпионата түмүктэнэн күрэхтэһии кэннэ спортсменнар бары Саха сиригэр кэллилэр. Охчуттар дойду таһымнаах күрэхтэһииттэн өтөрүнэн ылбатах мэтээллэрин ылан үөртүлэр. Уопсай улахан дьоҥҥо үс, эдэрдэргэ алта мэдээли туттулар. Мантан салгыы кэккэ күрэхтэһиилэр тэҥэ спортсменнарбыт аны сайын Дьокуускайга ыытыллар Россия чемпионатыгар бэлэмнэниэхтэрэ. Сүүмэрдэммит хамаанда бастыҥ охчуттарын кытта Ньургуяна Егорова көрүстэ. Россия күрэхтэһиитин кэннэ хамаанда сорох састааба сбора ааһан дойдутугар дьэ кэллэ. Орел куоракка кэскиллээх охчуппут Мария Тараярова үс мэтээли түһүгэр кэттэ. Улахан дьоҥҥо иккис буолла, первенствоҕа тус уонна хамаанданан ытыыга боруонса мэтээллэр ылла. Золотой финал Богатырева Екатерина диэн кыыһы кыттыбытым. Хаһан да көрбөтөх кыыһым, ну, для меня как неудобный соперник диэн санаабытым. Чуть-чуть не хватило диэммин, кыратык долгуйаммын хайааммын иккис место буолбутум. А так эн үчүгэйдик ыттым дии саныыбын. Марияны кытта хамаанда састаабыгар Кристина Дрозд, Алиса Кириллина ыттылар. Кристина 21 саастарыгар диэри ыччаттарга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Международные соревнования чемпионат России я стреляла также на высоком уровне, но там уже чуть-чуть не хватило, не доработала чутка, возможно. Но, тем не менее, акцент мы ставили именно на первенство России, на отработку первенства России, где я показала наилучший свой результат, отстреляла по нормативу мастера спорта международного класса и заняла первое место. Улахан дьоҥҥо блочнай оҕунан. ытыыга Даяна Винокурова, Юлия Маркова, Арина Сыренова хамаандаҕа аччыгый финалга 233, 228 очколаах Бурятияны сабырыйдылар. Командабытынан дьэ үһүс миэстэ буоллубут. Хаҥа командабыт диэххэ сөп, эдэр кыыстаах буоламмыт. Оҕо диэбэххэ ынырык үлэлиир. Кэлэр кэмҥэ миэнник же команданан үчүгэйдик эрэллээхтик кыайыыны көрдөрүөхпүт диэн кэтэһэбин. Быйыл эдэрдэр көрдөрүүлэрэ ордук үчүгэй. Блок оҕунан ытыыга Дмитрий Константинов, Илья Алексеев, Владимир Рожин хамаанданан иккис буолары ситистилэр. Классикаҕа Виктория Зыкова, Владимир Ким үрүҥ көмүс мэтээллээхтэр Владимир 300-тэн 297-тин табан республика рекордун олохтоото. Еще кыттым на самом деле, местолистим, кистээбитим. Золотой финалга кырдык тиийбэтэ. Психологически мин санаабар үчүгэйдик үлэлээбитим. В плане уверенно этим, спокойно, хладнокровно этим. Только в техническай плаҥҥа наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Саха сирин өссө биир инникилээх спортсмена Али Лобашов кэккэ ситиһиилэрдээх бу сайын Белоруссияҕа иккис көрдөрүүлэммитэ. Бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх, оҕунан ытыыга ийэтин батыһан кэлбит. Бастаан биир сыл ийэм дьарыктаммыта, ол кэннэ дьэ мин киирбитим. Ол кэннэ аҕам дьарыктанан саҕалаата, балтым дьарыктана сылдьар, ол иһин бары охчуттарбыт. Улахан дьону кытта киссэрбэр бэйэм да улаатыахпын наада диэххэ сөп. Син биир киссиэххэ сөп Бары, бары киһи буоллахпыт, ким да робот буоллахпыт. Билигин охчуттарга көлүөнэ уларыйыта бэлиэтэнэр хас да сыллаах үлэ түмүгэ көстөн эрэр. Бу эдэр талааннаах ыччаттарбытыгар улахан сыаллар-соруктар тураллар. 32 сыллаах Австралия булуктаах Олимпиадаҕа үс хаха иһэрин охчутун бэлэмниибит диэммит. Онно бу хүбэҕэ сыллаахха Америка буолар Олимпиадаҕа биир-икки киһини биһи хайыахтаахпыт, бэлэмниэхтээхпит. Оннуттан биһиэхэ онно ытыан кыахтаах оҕолорбут бааллар. Мантан сайын Уһук Илин уокурукка утуу-субуу бэс ыйыгар үс улахан күрэхтэһии ыытыллыа. Ол иһигэр Дьокуускайга Россия чемпионата. Онон Саха сиригэр элбэх кыттааччы кэлэрэ күүтүллэр. Бүтэһигин дойду чемпионата Дьокуускайга 2014 сыллаахха ыытыллан турар. Евгения Егорова, Артем Ноговицын, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги наһаа үчүгэй үөрүүлээх оруннаах олоробут, оло мэдээллэрин барытын биһиги ыалдьыттарбыт кэтэн олороллор. Көхтөөх олохтоох бэтэрээннэр чыпчаал ситиһиилэрин бүгүн биһиги сырдатан кэпсэтиэхпит. Ол курдук бэтэрээннэргэ аан дойдутааҕы спорт оонньууларыгар биэс төгүллээх чемпион Мария Неустроева бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Онтон дьэ үс төгүллээх чемпион Ирина Сафронова бүгүн биһиэхэ эмиэ баар. Уонна бу Дубайдааҕы хүрбэ бэһис норуоттар иккардыларынааҕы марафон бронза призера Екатерина Маркова. Тыый, олох киһи аатты олорон олох киэн туттар, дьэ баһаалыста биир-биир кэпсэтиэххэйиҥ эрэ. Дьэ хайдах илдьэн кэллигит, туох тугар кытынныгыт? Биһиги оттон бараммыт ветераннар оттолоругар буолар ыраах Абу-Даби куоракка Арабские Эмираты бараммыт кыттан кэллибит. Бу Саха сириттэн иккиэбит эрэ. Россия хамаандатыгар киирэбит. Онно киирэммит бараммыт Россияттан 82 киһи сырытта. Онно баран кыттаммыт, оттон бу улахан ситиһиилээх кэлэммит үөрэн олоробут. Сахабыт сирин аатын түһэн биэрбэтибит диэн уонна бу Россия хамаандатыгар иккиэйэх бэйэбит тоҕус мэтээли биэрбиппититтэн үөрэбит. Бэйэҥ хантан сылдьаҕыный? Мин Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүттэ сылдьабын, Евстрой Мария Романовна диэн түөрт оҕолоохпун, уон сиэннээхпин, түөрт хос сиэннээхпин. Аны туран хаһааҥҥыттан маннык дьарыктанан маннык олох үмэрдиир хамаандаҕа киирдигин? Ол аата урут уруккуттан бэйэҕэр баар буоллаҕа дии. Мин оттон оскуолаҕа диэн 65 сылтан сүүрбүтүм, ону күн бүгүҥҥэ диэри сүүрэ сатыы сылдьабын. Эдэр ыччакка холобур буолаары, чөл олоҕу пропагандалаары сүүрэбин. 2006 сылтан Степан Федорович Лыткынныын Россия хамаандатыгар киирэммит аан дойдуга Австрия куоракка ыҥырыыламмыт барбыппыт. Онтон отто 2006 сылтан 19 сылга диэри ковид буолуор диэри наар онно Россия хамаандатыгар кыттан куруутун мэтээллээх эргиллээччибит. Онтон туох тохтообутун кэнниттэн билигин бу бүгүн бу эрэ ырыыга баран кэллибит. Наһаа үчүгэй дьэ Үтүө сырданнан күндү Саха сирин олохтоохторо уонна биир дойдулаахтарым. Мин бэйэм Ньурба районуттан сылдьабын уонна тобу сүүрүүннэн эмиэ алтыс кылаастан дьарыктанан бу ыраах сүүрүүгэ дистанцияны талан ылан марафонскай сүүрүүннэн тоҕуон сылтан дьарыктанабын. Уонна тобу Россия хамаандатын састаабыгар киирсэн 2006 сылтан тас дойдуларга күрэхтэһиигэ кыттабын. Тол курдук бастаан мин марафонскай сүүрүүнэн дьарыктаммытым. Марафонскай сүүрүүгэ тиһин тиһилэрдээхпин. Ото кэнники аны спортивнай хайбааҕа 2009 сылтан эмиэ дьарыктанан 2009 сыллаахха Финляндияҕа Лахти куоракка команданна ставка эмиэ чемпион мира, чемпионка мира буолан кэлбитим, 120 километрга үһүс миэстэ буолбутум. Онтон чэ бу хаҕалаан бу бэйэм дьүөгэлэрбин кытта Мария Неустроеваны кытта Сунтаартан Макарова Варвара буолан биһиги үс дьүөгэлии буоламмыт уонтан тахса сылы быһа бииргэ уонтан тахса араас Европа дойдуларын кэрийэн ситиһиилээхтик күн баччааҥҥа дылы дьарыктанан кэллибит. Ото маннык күрэхтэһиигэ барарга сүүмэрдээһини хайдах ааһаҕыт, хайдах бэрэбиэркэлээбиттэрэй? То биһиги Российскай Россия иһигэр ыытыллар күрэхтэргэ кытта сатыыбыт, кыттабыт. Ол онно барантан чемпион России буолан кэлэбит. Аха, онно оттон биһигини Мельникова Светлана Владимировна эмиэ Московский туохха Королевский международный марафон баран биһиги миэстэлэспиппитигэр онно бэлиэтии көрөн ыҥырбыта хамаандатыгар. Ол онтон бэттээх буоттан биһиги били оччо Россия хамаандатыгар киирбит дьон эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан күннэтэ эрчиллэн оттон бу хахабыт сирин төрөөбүт дойдубут аатын түһэн биэрбэт туһугар оттон элбэх үлэ тулуурдаах дьулуурдаах үлэ түмүгэ көстөр диэххэ. Сахабыт сирин дьэ ити курдук ыраах куораттарга сылдьыҥҥа толу ааттарда сылдьаргытыгар эһиэхэ махтанабыт. Сөп аны туран дьэ Дубайдааҕы сүүрбэ бэһис норуоттар иккардыларынааҕы марафон боруонса призера биһиэхэ манна кэлэн олорор. Аа дьэ баһаалыста иппитиигэ өссө сүүрэр диэн Дубай диэн көрдөх олох киһи били түүлүгэр баттаппа барыта кумах куйаар курдук өссө онно баран сүүрэҕит. Баһаалыста дьэ кэпсээ. Мин быйыл Опсайынан сүүрүнэн дьарыктаммытым төрдүн хааспыттан дьарыктанабын. Чурапчыбын. Чурапчыга олороммун саҕалаабытым, кыралаан. Кэнники саҕалаабыт эбиккин дьэ чутуга. Аха, кэнники. Олох спортсменка буолтах этим. Оскуола сылдьан баскетбол сөбүлүүр этим. Онтон олох спорт диэн суох этэ. Онтон төрдүн хааспыттан били хасырдааҥы зарядкалар игин үөдүйбүттэригэр онтон хайаан спортка тардыһан Чурапчыга КСК-ҕа сүүрэн хаалаабытым. Кыра-кыралаан. Онтон кэнники 2015 сыллаахха 2013 сыллаахха Чурапчыттан көһөн кэлбитим манна. Онтон дьэ саҕалаан кыралаан триумфка тиийэн бараммын саҕалаабытым. Онно күүскэ тренердээх дьарыктаммытым сэттэ сыл буолла. Онно бу сүүрүү эйгэтигэр киирбитим. Онтон сүүрүү эйгэтигэр киирэн дьэ билэн, көрөн, марафоннар игин диэн бааллар эбит. Марафону мин урук профессионаллар сүүрэллэр дии саныыр этим. Ону дьэ билбитим. Аан бастаан ол подругам Мария Коркина миэхэ дьэ хайаабыта Казаньга марафоҥҥа бараары сылдьабыт, онно бэлэмнэнэ сылдьабыт. Марафону сүүрэллэр что ли диэн хайаабытым, онтон Ымсыыра иһиттим. Ымсыыра иһиттим, онтон дьэ олох Наһаа сэргээтим, олох ыйыталастым, хайаатым. Онно Спиридонов Василий Афанасьевичка билиҥҥи тренербэр иттэ. Онно онтон ыла киниэхэ дьарыктанабын. Марафон диэн оттон уһуну сүүрүү буоллаа дии. Аны хэнийэҕитин хайдах харыстаан тураҥҥа туттаҕыт холобур биирдэ түргэн бааты күүрэн кэбиспэт буоллаххыт дии. Не туох кистэлэҥнээҕи? Аха, онно били темпаҕын игин постоянно бээн бээн ис туруккуттан бэйэн туоххуттан тренерим көрөн бартын туруоран биэрэр. Мүнүүтэҕин игин хайдах хаҕалыыргын, хайдах сүүрэргин бартын этэр. Аһата эһиэхэ хайдаҕай? Итинэн элбис суох бэйэбит сүрэхпит баҕатынан, бэйэбит тугу саныырбытынан сүүрэбит. Мин болото бастаан аан Ол биһиги эдэр да дьон аҕалаан бөҕө буолабыт дьоло сүрэхпит тохтоору гынар уу дьэ көлөһүн балаһын бөҕө буолабыт. Оттон эһиги хайдах? Бастаан саҕалыырбар бытааннык саҕалыыбын. Онтон ортотун диэки эбэбин, бүтэригэр өссө күүһүм баар буоллаҕына өссө эбэн биэрэбин диэбит курдук. Барыта бииртэн Ити барыта туох буолла дии постоянно дьарык түмүгэ дьарык түмүгэ постоянно дьарыктанаҕын Уһун дистанцияҕа сүүрэргэ уопсайынан күннэтэ дьарыктаната итиннэ холобура мин бэйэм үс пыны тутуһабын ол аата последовательность постепенность постоянство диэн ити үс пыны тутустахха холобура туох күннэтэ бырахпакка күннэтэ постоянно дьарыктаннахха, оттон организм эмиэ үөрэнэр уонна организм бэйэтэ требуйдуур курдук буолар. Ону холобура мин нэдиэлэ биирдэ өрүүбүн, сынньанабын. Аха, уонна били нагрузка үрдээн иһэр, оччоҕуна оттон эмиэ Оннотон өйүҥ ханаан эмиэ хайдан холобура марафоҥҥа ыллыҥ даҕаны бу мин хасым марафон үрэхтээхпин диэн ханаан ол ата эрдэттэн эн өйгүн санааҕын эккин-сииҥин барытын бэлэмниигин. Оччоҕуна өйгүнэн эн 4-2 ылар буоллаххына, эрэ биирдэ мин санаабар 4-2 километры толору сүүрүөххүн сөп. Онтон ол ыллыҥ даҕаны внутренний настрой наада итиннэ. Уонна чахчы өйү санааны эти иһиини барытын онно бэлэм гыныахтааххын. Мэдээллэргит олох киһи көрөлөр курдук үчүгэйдэр. Себото баһасырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Бу курдук олох чөл олоҕу тутуһа дьон биһиэхэ холобур буолаҕыт. Уонна Саха сирин дьэ бу курдук олох ааттатан кэлбиккитигэр эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махталбытын тириэрдэбит. Үтүө ассарданан хасырдаң оһоннары салгыыбын. Үөрэҕири министерствота педагогическай үрдүк үөрэх кыһаларыгар профильнай кэлим эксээмэни киллэриэ, ол курдук математика, физика, астрономия, информатика, химия, биология, нуучча тыла, литература курдук педагогическай хайысхаларга ИГИ-ҕа обществознание предмета туттарсыыга булгуччулаах тургутуу быһыытынан ылыллан бүтүө. Бу оннугар абитуриеннар профильнай предмети туттарар буолуохтара, маннык быһаарыы күүстээх, баҕалаах исписэлиистэри бэлэмнииргэ төһүү буолуо. Бирикээс күүһүгэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн киирии кытынчы сүүрбэһиттэ 28 сыл тутар хампаанньатыгар үлэлээн саҕалыа. Дьокуускайга киин куорат педагогтарын олунньуйдааҕы мунньаҕа түмүктэннэ. Мунньах иитинэн Алгыстаах сахам тыла методическай босуобуйа сүрэхтэниитэ буолла. Манна саха тылыгар, литератураҕа уонна төрүт култуураҕа култуураны үөрэтиигэ бастыҥ тобулуулар киирдилэр. Маны тэҥэ уон оскуола, уһуйаан тэрилтэлэри методическай практикаларын быыстапката турда. Пленарнай мунньахха кэлэр сылларга киин куорат оскуолаларын үөрэхтээһинин сайыннарыыга стратегическай задачалары, сыаллары туруордулар. Бу алгыстаах сахам тыла босуобуйа үһүс тахсыы буолар. Ол курдук холобур бу иннинэ оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго алын сүһүөх оскуола оҕолоругар тахсыбыт буоллаҕына, бу билигин орто уонна үрдүкү сүһүөх оҕолоругар аналлаах сүрүннүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи эксээмэннэргэ оҕолору бэлэмнииргэ араас көмө матырыйааллар, бастыҥ үлэлэр түмүллэн киирдилэр. Кинигэ тахсыытыгар Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтатын үөрэххэ управлениетыгар уонна Дьокуускай куорат саламтатыгар маннык олус туһалаах методическай босуобуйа тахсыбытыгар биһиги улахан махталбытын тиэрдэбит. Сүбэ федерацията оҕо сынньалаҥын хаачыстыбатын үрдэтии сокуонун бигэргэттэ. Билигин оҕо сынньалаҥын тэрийэр эрэгийиэннээҕи биэдэмистибэлэр кыраларынааҕы хамыһыйалары субъектар баһылыктара салайар буолуохтара. Итиэннэ кинилэр састааптарыгар доруобуйа харыстабылын бэрэстэбиитэллэрэ киириэхтэрэ. 2026 сылга Тюрдан түөтэргиэҥҥэ 120 биэги өрөмүөннүүрү тутары былаанныыллар. Саҥа миэрэлэр сынньалаҥҥа куттал суох буолуутун тус эппиэтинэһи, хонтуруолу үрдэтиэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйыл 69 төгүлүн ыытыллар култуура уонна спорт эстэпиэтэтэ бэр сэргэхтик саҕаланна. Майа сэлиэнньэтигэр иккис түһүмэҕэ ыытылынна бөлөхтөр уус-уран быыстапкалара Роман Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ турда. Манна уран тарбахтаах айар талааннаах дьон үлэлэрин, оҥоһуктарын көрүөххэ сөп. Уруһуйтан саҕалаан уран тарбахтаах иистэнньэннэр Тикпит сахалыы таҥас, оҕуруоннан, сиэлтэн, ону ааһан тимир, мас уустарын араас оҥоһуктара дьон сэҥээритин ылла. Манна Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо биэс бөлөҕүнэн арахсан кытыннылар, ол түмүгүнэн лауреаттар аны улуустааҕы уус-уран маастардарын быыстапкатыгар кыттыыны ылыахтара. Майа сэлиэнньэтигэр үгэскэ кубулуйбут Василий Константинович Степанов аатынан культура уонна спорт эстэпиэтэтэ биэс бөлөҕүнэн арахсан ыытыллар. Бу билигин иккис түһүмэхпит уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара аһылынна уоннаттан бөлөхтөр аайыттан дьүүллүүр сүбэ иннигэр салайааччылар, тэрийээччилэр бу быыстапкаларын көмүскүүллэр. Эстэпиэтэни тэрийэр бөлөх быһаарыытынан уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара икки сылга биирдэ ыытыллар. Сыл көтө-көтө бу Ходула Фест диэн фестивальбытын кытта атастаһа сылдьаннар ыытыллаллар. Уопсайа оттон эстэпиэтэбит барыта биэс түһүмэхтээх, онтон бу иккис түһүмэҕэ уус-уран оҥоһуктар быыстапкалара буолар. Дьокуускай куоракка Ис дьыала министиэристибэтин подразделениеларын уонна биэдимистибэлэрин ыккардыгар эстафета буола турар. Быйылгы күрэххэ киин куорат уонна чугас улуустартан 21 хамаанда кыттар. Эстафетаҕа Биэс дисциплина киирэр. Ол курдук булдьаннан ытыы, Макара бистэлиэтин, Калашников автоматы ыһыы-хомуйуу, челночнай гулустаах сүүрүү. Күрэх Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн көрсө ыытыллар. Бу күрэхтэһиибит 97 сыллаахтан биһиэхэ буолар сыл ахсын бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэригэр именно буолар. Онно оттон биһи сотрудниктарбыттан бүгүн бэлэмнэр команда сыл ахсын элбии турар. Онон оттон интэриэһинэй буолуо диэн буга эрэнэбин. Уус Буотамаҕа бизоннары тутар питомникка туризм кэмэ саҕаланна. Ол курдук. Күнүс 11 чаастан бизонарий ыалдьыттары күүтэр. Онуоха биология ресурсаларын уонна ураты харыстанар сирдэр дирекцияларыгар туристарга экскурсовод ыйыытын истэн, бөлөхтөн хаалбакка оҕолоргутун сиэтэ сылдьыҥ диэн сүбэлииллэр. Уонна биллэн турар бэйэ кэннэ бөҕү-сыыһы хомуйуу булгуччу ирдэнэр. Итини бизоннарга наһаа чугаһыыр табыллыбат диэн сэрэтэллэр. Хасырдаҥы сонуммут итинник саҥа үмүккүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Бүгүн оттон мин эһиэхэ оонньуу биллэрбитим, кэргэҥҥит туһунан устаан, ураннаан, хоһуйаҥҥыт ыытыҥ. Кыайыылаахха даан-даан бу дьиэ кэргэн рестораныгар үс тыһыынчалаах сертификат бэлэх уунуоҕум диэн. Онуоха наһаа элбэх илдьиттэр кэлбиттэр, хас биирдии ыыппыт истээччилэр, көрөөччүлэрбитигэр махтанабын. Онуттан манна айар холбоһук саҥа күн айар холбоһуга олоронноруттан барытын көрө олордулар, бээлэрэ уонна дьэ талан ыллылар. Онуоха бу кыайыылаах буолбут хоһуйууну ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Күндү киһим көстөкүүнүм, куруук үөрэ-көтө сылдьаҥҥын биһиэхэ суон дурда, халыҥ хахха буоларгыттан олус үөрэбин, астынабын. Саха өһүн хоһооно эн тускунан курдук. Эр киһини ас батыһар дииллэринии, булчут бастыҥа, балыксыт байанайдааҕа буолаҕын. Үтүө ыраас санаалаах эр хоһуунум, эн эрэ буолаҕын. 35 сыл эйэ-дэмнээхтик түһүүлээх да тахсыылаах да олохпутугар махтана эйигин Аҕа дойду көмүскээччитин, икки сыл Сэбиэскэй Армия кэккэтигэр ытык иэскин толорон сулууспалаабыт хоһуун киһибин кууһан сыллаан эҕэрдэлиибин. Өссө да уһуннук дьоһуннук оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр, хос сиэммитигэр күүс-көмө буола туруохха, доруобуйаны дьоллоох кырдьар сааһы баҕарабын. Эйин кытта тэҥэ кырдьыбыт олоҕуҥ аргыһа Антонина Егоровна Яковлева, Мэйэ Хаҥалас Ороссолуода сэлиэнньэтэ, Яковлев Константин Леонидовичка ананар диэбит. Оното кыайыылаахха номнуо эрийэн тиийбит буолуохтаахтар эпииргэ таһаарабыт. Алло. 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 Дорообо, эйигин эҕэрдэлиибин. Эн була бу дьүһүйүүгүн дьыталан ыланнар, кыайыылаах оҥордулар. Эҕэрдэ буоллун эйиэхэ уонна бу Даандаан диэн дьиэ кэргэн рестораныгар үс тыһыынчалаах сертификаты эйиэхэ биһиги бэлэх уунабыт. Ой, наһаа соһуйдум, үөрдүм, махтанабын. Аха. Маннык сэргэх оонньуулары ыытаргыт бу биһиэхэ дьоҥҥо, быһаастаах дьоҥҥо оҕолорун наада дии саныыбын. Уоннаттан күндүттэн күндү эр дьоннорбутун, саамай дурдаларбытын, хаххаларбытын, мин күтүөттэрбин, ааттарын ааттатаба наһаа уһун буолуоҕа. Ол да буоллар баар суох күтүөттэрбин Диманы, Роман Васильевыһы, Платон Платонович бараахтаабыта уонна бэйэм күтүөттэрбин сылдьар киһибин Докторов Терентий Владимировиһы, Улууспалаах кэлбит Виктор Алексеевиһы уонна күтүөттэрбин, бырааттарбын бары улууспалаабыттара онон киэн туттабын. Бу аҕа дойдуга иэстэрин төлүүллэриттэн киһи эрэ үөрэр. Уонна оттон бу кэргэним Константин Леонидович наһаа үчүгэйдик сылдьан кэлэн урут Московскай военнай округка сулууспалаабытын наһаа үчүгэйдик саныыр. Сөп, махтанабыт. Оннуттан эйиэхэ администратор эрийэн тиийиэҕэ хайдах били бу сертификат ыларгын бу курдук көхтөөхтүк биһи ыытар оонньууларбытыгар өссө даҕаны кытта тураргар баҕарабыт. Кыайыылааҕы буллубут ото кыттыбыт дьоҥҥо барыгытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Дьэ, кэтэһэн күүтэн дьэ бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр бүгүн биһиги дьэ бу айар саҥа таһаарыылар акциялар диэн теманнан айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардаана Томская Сардаан ыалдьыппыт. Сардаананы көрбөтөхпүт ырааппыт. Сардаана үтүө сарда. Үтүө сарданнан. Дьэ, оттон халлааммыт сылыйда, күммүт уһаата уонна сааспыт бу кэллэ диэххэ буллаҕа дии. Ону биһиэхэ томороон тымныылар түһүүлэр эрэ буолбакка, саас диэн бырааһынньык буолар. Ол курдук олунньу үрбэ үс күнэ аҕа дойду көмүскээччилэрин күнэ, онтон кулун тутар аҕыс күнэ дьахталлар аан дойдутааҕы дьахталлар күннэрэ буолар. Онон Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн эр бэрдэрбитин эҕэрдэлээн тураммын, тугу бэлэхтиэххэ сөбүй диэн көрдөрүүгэ мин айар таҥас бренд таһаарыыларын көрдөрө аҕаллым. Бу маннык курдук эһиги ырбаахылары, классическай фасоннаах ырбаахылары бэлэхтиэххитин сөптөөх биэс харах харысхалбыт сылдьар уонна түөһүн туһаайыытыгар Саха сирин гиэрбэтэ ойуулана сылдьар. Ону тэҥэ билигин биһиэхэ Кытайдар саҥа дьыллара буола турар. Ол онон сибээстээн бу маннык биһиги дьөһөгөй аттарбытын ойуулаан свитшоттары таһаарбыппыт. Көрдөрөҕүн да диэн. Бу маны эһиги эмиэттэн бэлэхтиэххитин сөптөөх оҕолоргутугар, оттонно кэргэннэргитигэр. Ону тэҥэ эмиэттэн халлаан сылыйан, билигин чарааһаан барыахпыт күнтэн күн. Онон бу маннык бэргэһэлэр бааллар саха буолан сандар сааскы бэргэһэлэр. Бу иһэ суох билигин кэтэргэ өссө да эрдэ буолуоҕа. Онон кулун тутарыйтан били кэтэргэ олус сөп буолуоҕа диэн. Икки өҥө баар, хара уонна Туох диэн суруктааҕый ити? Саха буолан сандаар диэн, киһи буолан килбэй. Бу айар таҥаспыт туга логотиба уонна кини били күүстээх бэргэн тыла буолар. Онтон саҥа таһаарыыларбытыгар киирдэхпинэ, биһиэхэ дьэ Былатыан Алексеевич Ойуунускайбыт, уһулуччулаах деятельбыт, суруйааччыбыт хүрбэ сыл буолан баран, дьэ айар кыһаҕа кинигэтэ таҕыста. Кэхтибэт кэрэкэ тылларым диэн. Оттон һин биир биһиги хас биир киһи, хас биир саха киһитэ Ойуунускай айымньыларын, хоһооннорун бары бэккэ диэн билэр буоллахпыт дии. Ону бу холобур бу иннинэ биһиги хүрбэччэ сылы быһа библиотекаттан эрэ кинигэтин ааҕа сылдьыбыт буоллахпытына, билигин биһиэхэ олус үчүгэй кыахтанныбыт, кинигэтин атыылаһан ылан бэйэбит библиотекабытын хаҥатыахпытын сөптөөх. Бу манна кини айымньылара кирдилэрэ уонна бэйэтин айар үлэтин ыстатыйалара кирдилэр. Дьэ саха дьоно күүппүт, кэтэспит айымньыта таххыбыт эбит. Кэхтибэт кэрэкэ тылын элбэх таҕыста да? Аҕыйах ахсааннаах таҕыста, онон тиэтэйин диэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ эмиэ саҥа буруолуу сылдьар таһаарыыбыт буолар. Наталья Розянская алта дьылҕа дьиҥ-дьиҥ олохтон алта кэпсээн. Бу манна олоххо араас буолар түгэннэр ойууланнылар. Холобур, били таптал буоллун, кэлэйии буоллун. Ону тэҥэ Көлүөнэлэр алтыһыылара, эр киһи уонна дьахтар сыһыаннара барыта бу алта тэттик кэпсээҥҥэ ойууланна. Онон оттон эһиги били сынньалаҥ кэмнэргитигэр, холобур, бэлэххэ даҕаны эмиэ наһаа үчүгэй буолуоҕа диэн. Онтон бу бэлэхтэри көрдөрдүм, саҥа таһаарыылары кэпсээтим. Онон сааскы бырааһынньыктары көрсө айарга улахан сааскы аахсыйа биллэрдибит. Олунньу 16 күнүттэн кулун тутар 15 күнүгэр диэри 3 тыһыынча солкуобайтан үөһэ атластаххытына, эһиги сыаналаах бириистэри сүүйэн ылыаххытын сөптөөх. Холобур, бу эһиги ырбаахы ыллыгыт, биир купон ыллыгыт уонна эһиги аэрогриль, үнстрүмүөн уонна да сыаналаах бириистэри кыайан ылыаххытын сөптөөх. Ол курдук биһиэхэ партнердардаахпыт. Оннуттан айар бэйэбит эмиэ улахан сыаналаах бириистэри бэйэбит маҕаһыыммытыттан туруорабыт. Түмүгэ кулун тутар 19 күнүгэр биллиэҕэ. Интернет маҕаһыыммыт айар.ру интернет маҕаһыыммытыттан эмиэ 3 тыһыынча сумматтан атлаһан ыллаххытына, эһиэхэ били тутатына электронный купон баар буолуоҕа. Онон холобур бу эрэ кэпсээбитим эрэ баар буолбатах буоллаҕа дии. Бэлэм холбукалар бааллар. Онон тутатына маҕаһыыҥҥа тиийэргитин көрдөһөбүн. Били бараҥҥыт бэйэҕит талан, көрөн, тутан, хабан, хаачыстыбатын көрөн, размердарын игин бартын талан ыларгыт ордук буолуо буоллаҕа дии. Онно өссө биир үчүгэй күрэх биллэрдибит диэххэ сөп. Бу дойдубутугар Арассыыйаҕа норуоттар сомоҕолоһууларын күнэ дии сыла. Онтон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр култуура сыла. Онтон бу айар бары билэргит курдук үбүлүөйдээх 100 сыла. Онон тыыннаах тыл диэн күрэх биллэрдибит. Бу манна проза дьоҕус буолар кэпсээн очеркка суруйан ыытыаххытын сөптөөх уонна поэзия хоһоонноргутун. Ханна суруйаллар аны? Народ книга mail.ru адреска ыытаҕыт. Ол бэйэҕит кэпсээннэргитин баҕар ким эрэ били хуруйан урут хаалларбыт эбэтэр ханна эрэ кытта сылдьыбыт айымньылардаах буоллаҕына, баһаалыста биһиэхэ ыытын. Бэс ыйын 30 күнүгэр диэри биһиги тутабыт. Оттон бу сиһилии мин Түмүгэ хаһан биллэрий? Түмүгэ балаҕан ыйыгар биллиэҕэ эһэп. Онтон буллаҕа бу били маннык хатаан баҕар дьон өйдөөн истиэ суоҕа диэн этэбин. Онон айар точка.ру интернет маҕаһыыммытыгар киирин, онно сиһилии барта балаһыанньата баар. Сээбдьэ бу хасарда кэлэн кэпсээбиккэр, иһитиннэрбиккэр эйиэхэ махтанабын. Оны кэлэн иһэр үбүлүөйгүтүнэн эмиэ эҕэрдэлиибин. Онто күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги угуйукка барыахпыт. Дьэ ол угуйук кэнниттэн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттаахпыт. Эн улускун диэн бырайыакка ким кыттыан баҕарарый? Дьэ ол туһунан сиһилии билиэхпит. Убаастабыллаах Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Арко мебельнай компания кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүнэн эҕэрдэ тириэрдэр, онон аны акция биллэрэр 23 бырыһыаннаах чэпчэтии хайдах баҕарар перегородкаҕа Анал чэпчэтиилээх билигин хакаас оҥорон удамыр сыаналаах оҥоттороргутун куоттарымаҥ. Акция бу ый бүтүөҕэр диэри буолуоҕа. Босхо кээмэй оҥороллор, суруттарыҥ Арко үлэлээбитэ 10 ахсыс сыллара буолла. Кыра ким иһигэр Кинилэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар уонна Дьокуускай куорат таһыгар баар улуустарга бэйэлэрэ кэлэн туруоран биэриэхтэрэ. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель Якыты диэн аатынан булуоххутун сөп. Түлүпүөннэрэ 8 914 294 42 33 нүөмэринэн билсиҥ. Кэлэн иһэр Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн бука бары эр дьоммутун истинник эҕэрдэлиибит. Биллэн турар, доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥитигэр бары үчүгэйи, бигэ туругу, чөл олоҕу баҕарабыт. Сөп онтон дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэппит, көлүөнэлэри ситимнээбит айымньылары үксүгэр үйэлээх ырыалар диэн биһиги ааттыыр үгэстээхпит. Сотору кэминэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтээри сылдьабыт. Ол иһин бүгүн биһиги Идет солдат по городу ырыа историятын кытары билсэбит бэлэмнээтэ Аскалон Семенов. Идет солдат по городу ырыаны армияҕа сулууспалыы сылдьан ыллаабатах эр киһи диэн бука суоҕа буолуо. Строевой хаамыы кэмигэр запевала доргуччу «У солдата выходной» диэтэ даҕаны колонна биир киһи курдук «Пуговицы в ряд» диэн тылларынан бу ырыаны ситэрэр үтүө үгэстээх буолаллара. Проводи нас до ворот, товарищ старшина, товарищ старшина, идет солдат по городу. Барыта 1976 сыллаахха саҕаламмыта. Поэт Михаил Танич уонна композитор Владимир Шаинскай Анаан-минээн «Пламя» вокальнай-инструментальнай ансаамбылга саҥа ырыаны суруйаллар. Кыратык бу ансаамбылга тохтоон ылар буоллахха, сыл иннинэ аар-саарга биллэр самоцветы музыканнара айар үлэлэрин чыпчаалыгар сылдьар кэмнэригэр кэлэктиип иһигэр тахсыбыт иирсээн үгүс уларыйыыны аҕалар. Ол курдук самоцветы сорох артыыстара салайааччыларын Юрий Маликовы кытта сатаспаккалар көҥүл бараллар уонна саҥа «Пламя» диэн ансаамбылы төрүттүүллэр. Ырыа ааптара Владимир Шаинскай бэйэтин айар үлэтин өссө 17 саастааҕар саҕалаабыт уонна бастакы айымньытынан связистар тустарынан ырыа буолбут. Сэбиэскэй армияҕа сулууспалаабыт кэмнэрэ ис санаатыгар сырдык өйдөбүл, умнуллубат кэрэ түгэн буолан, өр кэмҥэ хаалан хаалбыта бу ырыаҕа даҕаны арылыччы көстөр. Дьүрүлү суруйан баран доҕоругар Поэт Михаил Танечка иһитиннэрэр: Икки түспэтийбит, олоҕу билбит эр дьоннор эдэр саастарын, армияларын саныы-саныы бу ырыаҕа тылларын суруйаллар. Аҕыйах чаас иһигэр ырыа толору бэлэм. Пуговицы в ряд, ярче солнечного дня, золотом горят часовые на посту, городе весна. Идет солдат по городу айымньыга туох ылланарый? Саллаат биир күнүн туһунан. Кини эдэр, эрчимнээх, бэйэтигэр эрэллээх, үчүгэй настырыанньалаах куорат устун дьаарбайа сылдьар. Кинини бары үөрэ көрсөллөр, кыргыттар симиктик мичээрдииллэр. Биир тылынан эттэххэ, кини хараҕар дьоллоох олох кустук өҥүн курдук кырааскаларынан оонньуур. Маннык сырдык эйгэлээх ырыаны сорох байыаннайдар сөбүлээбэтэхтэрин биллэрбиттэр. Эрээри цензураны туох да харгыһа суох ааспыта история чахчыта. Пламя вокальнай-инструментальнай ансаамбыл хайыы үйэ репертуарын оҥостон, дьоҥҥо баарын биллэрэн, үлэ үөһүгэр түһэн уочараттаах гостуруолга көтөөрү турбута. Аэропортка сүүһүнэн дьоҥҥо кэтиллэ-кэтиллэ ааптар Владимир Шаинскай кинилэри булар уонна «Доҕоттоор, мин саҥа ырыа суруйдум» диэбитинэн бу ырыаны бэлэх уунар. «Идет солдат по городу» ырыаны бэйэлэрин кэмнэригэр Юрий Богатиков, Лев Лещенко курдук улахан ырыаһыттар толоро сылдьыбыттара. Арай саамай сүрүн толорооччуларынан ол кэмтэн саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри Арассыыйа сэбилэниилээх күүстэрин байыастара саллааттара буолаллар. Кырдьык, бу ырыаны иһиттэххэ армия кимин саныыгын, киэһээҥҥи хаамыы кэмигэр доргуччу ыллыыргын хараххар ойуулаан көрөҕүн. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр социальнай көмөнү чэпчэтиилэри, өйөбүллэри көрөр хас да сокуон уонна уураах үлэлиир. Ил Түмэн дьокутааттара байыастарга сыһыаннаах сокуоннары көҕүлүүрү таһынан, бэйэлэрэ байыастары кытары баран көрсөллөр, байыаннай чаастарга, саҥа субъектарга тиийэн үлэни ыыталлар. Ол туһунан парламент илдьитигэр көрүөҕүҥ. Үтүө сырдынан. Россия састаабыгар киирбит саҥа субъектары салгыы сайыннарар, кинилэргэ көмөлөһөр сорук турар. Ил Түмэн делегацията Луганскай народнай өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэн, народнай сүбэни кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэристэ. Онон парламеннар икки ардыларынааҕы сибээс бөҕөргүүрүгэр, сокуону оҥоруу хаамыыта тупсарыгар, уопуту атастаһарга боччумнаах хардыы оҥоһулунна. Это подписание послужит основой для нашего тесного сотрудничества не только в сфере законодательных органов, но и исполнительных органов, потому что и по Конституции вашей республики, и по Конституции нашей республики мы являемся прежде всего представительным, законодательным и контрольным органом. Дьокутааттар Луганскайга Ийэ дойду көмүскээччилэр ааттарын үйэтитиигэ уонна өйдөбүнньүктэри харыстааһыҥҥа аналлаах төгүрүк остуолга кытыннылар. Онно Луганскай, Донецкай дьокутааттара, Ростов, Воронеж уобаластарын, Марий Эл Өрөспүүбүлүкэтин парламеннарын бэрэстэбиитэллэрэ уонна да атыттар кытыннылар. Ону сэргэ парламентарийдар Луганскайга тирэх пууннарга сырыттылар, гуманитарнай көмөнү тиксэрдилэр. Соҕурууҥҥу байыаннай уокурук клиническэй госпиталыгар таарыйан Саха сириттэн сылдьар байыастары, волонтердары, психологтары, медицина үлэһиттэрин кытары көрсөн кэпсэттилэр. Мы побывали в двух госпиталях, где на лечении находятся наши земляки. Первый – это Ростов, 1602. С этим госпиталем мы очень давно работаем. И кроме того, что там лечатся наши ребята, там и работают наши волонтеры. Ил Түмэҥҥэ байыаннай сулууспалаахтар дьыалаларыгар сис кэмитиэт 2023 сыллаахха тэриллибитэ. Кэмитиэт дьокутааттара саҥа субъектары кытары бары боппуруоһунан ситимнээх үлэни ыыталлар. Ону сэргэ сураҕа суох сүппүт саллааттары көрдөөһүҥҥэ, байыастар дьиэ кэргэттэрин, төрөппүттэрин, волонтердары, уопсастыбаннай тэриллиилэри кытары ыкса үлэлэһэллэр. Үс сокуоҥҥа үллэһэн кэллибит бу бэйэбит республикабыт иһигэр. Ол курдук буоллаҕына бу общественный тэрилтэлэри кытта үллэһиҥҥэ уонна бу государственнай былаас органнара үлэлэригэр сокуону киллэрбиппит. Маны таһынан билигин бу социальнай психологическай көмөнү оҥоруу сокуонун бастакы ааҕыытын ааһан турар. Онтон федеральнай таһымҥа биһиги бу үлэбитигэр эмиэ 11 постановлениеҕа уураах ылынныбыт. Холобура, сотовай телефоннарын нүөмэрдэрин хаалларыыга уонна бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар үлэлэрин миэстэтин хаалларыы боппуруостарыгар курдук үлэлэргэ Кэмитиэт дьокутааттара үүнэр көлүөнэни кытары эмиэ ыкса алтыһаллар. Эр санааланыы уонна дойдуга бэриниилээх буолуу уруоктарын ыыталлар. Россия Дьоруойа, Ил Түмэн дьокутаата Александр Колесов үөрэнээччилэргэ, устудьуоннарга анал байыаннай дьайыы туһунан, саллааттар төрөөбүт дойдуга тапталларын, хорсун быһыыларын кэпсээн, ыччат дьоҥҥо үтүө өйдөбүлү иҥэрэр көрсүһүүлэри ыытар. Аҕа дойдутун көмүскээччи күннэрэ диэн уопсайынан өйдөбүл буоллаҕа дии. Өйдөбүл диэн биһи бу сэрии тоноонугар геройдуохтубут уолаттарбыт тустарынан бу өйдөбүл буоллаҕына биһиги өбүгэлэрбит үйэттэн үйэҕэ биһи дойдубутун көмүскээн биһи дойдубут маннык хааларын туһугар элбэхтэ сыраларын уурбуттарын биһи умнуохтаахпыт. Оннуттан ону биһи хайыннаран үүнэн эрэ көлүөнэ тиэрдиэхтээхпит. Сүүрбэкки сылтан уларыы барбыт эдэр дьон өйдүүллэрэ элбээбит уонна дойдуну көмүскүүр ытык иэс биһи хас биирдиибитигэр эппитигэр хааммытыгар баар. Ол уһуктубут диэн бэлиэтээн көрүөхпүтүн сөп. Норуот итэҕэллээхтэригэр нэһилиэнньэттэн саамай элбэх ыйытыы анал байыаннай дьайыы тула киирэр. Былырыын парламент дьокутааттара хас эмэ сүүһүнэн боппуруоһу быһаарбыттара. Кинилэр тус көрсүһүүнү тэҥэ бэйэлэрин уокуруктарынан сылдьан дьон-сэргэ баҕатынан үлэни ыыталлар. Оннук биир үтүө холобуру бэлиэтиир буоллахха, Мэҥэ Хаҥалас бөлөҕөр киирсэр Ил Түмэн дьокутаата Захар Никитин улууһун дьоно ийэлэр көрдөһүүлэринэн бу ыйга улуус дэлэгээссийэтин кытары Сибиирдээҕи уонна Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка байыаннай чаастарга сырытта. Отуттан тахха байыаннай чааска сырыттыбыт. Бэйэбит Мэҥэ Хаҥаласпыт улууспут уолаттарын тоҕуһуон Сэттэ уолу көрүстүбүт. Бастаан барыахтарын олус баҕарбатах эбит буоллахтарына, тиийэн баран бу үчүгэй чааска түбэспит уолаттар олох үчүгэйдик сылдьабыт диэннэр аһаҕастык этэллэр. Бараммыт байыаннай чаастарга кытары билистибит, ситим олохтоотубут. Онон кэлэр сылларга эмиэ хайаан даҕаны барыахпыт. Биһиги дойдубут күүстээх, модун буоларыгар хас биирдиибит дойдубутун көмүскүөхтээхпит уонна кини интэриэһин көмүскүүргэ куруутун бэлэм буолуохтаахпыт. Дьокутааттар анал байыаннай дьайыыга сыһыаннаах киэҥ хабааннаах үлэлэрэ салҕанар. Бэлиэ бырааһынньыгынан дойдубут бигэ туругун уһансар, күүс-уох төрдө буолар эр хоһууннары эҕэрдэлиибит, кинилэргэ махтанабыт. Санаттахха, олунньу сүрбэ бэһис сүрбэ алтыс күннэригэр парламентарийдар уон сэттис киэҥ ыҥырыылаах мунньахха мустуохтара. Онно бырабыыталыстыба чааһыгар тыа хаһаайыстыбатын салаатын үбүлээһинин, тулаайах оҕолору дьиэнэн хааччыйыыны, сиртэн хостонор баай туһунан элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытаалынай өрөмүөнү, онтон да атын боппуруоһу дьүүллэһиэхтэрэ. Пленарнай мунньах быһа сибээскэ көстүөҕэ, онно холбонор сигэни уонна мунньах хаамыытын Ил Түмэн .ру сайтка киирэн билсиҥ. Болҕойуҥ! Күннэрим ыйдарым, күннүк көмүс бөбүдэрим. Рыдалгаҕа киириэх, кыылыйа Эн сулускун бырайыак кастинг күннэрэ. Биэһэнтэн аҕа саастаахтартан сайаапкалары күүтэбит. Балаһыанньаны бу сигэннэн киирэҥҥит. Наһаа үчүгэй дьэ эн холускун диэн бырайыак буолаары турар билигин то биэһэннэриттэн хаастаах аҕа хаастаах дьон дьэ хайаапкаларын биэрэн хаҕалыыллар маныаха дьэ биһиэхэ эн холускун бу бырайыак Саха национальнай көдөрүһүнэр компания продюсера Екатерина Иванова биһигин биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр баһаалыста кылгастык дьэ кэпсээ эрэ быйылгы балаһыанньаны Үтүө хастарданан гея. Быйылгы эн сулускун аҕа хастахтарбытыгар бу ый экэлэр ый кулун тутар хэттэтиттэн муус устар 11-гэр диэри буолуоҕа. Биһиги билигин заявка хомуйа олоробут. Отуттан тахса заявка баар. Ол гынан бараммыт биһиги эти-этибит ыксаан кэлэр нэдиэлэ бүтэһигэр диэри заявкалары хомуйан бүтэбит. Кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги кастинг оҥоруохтаахпыт. Хайдах барар диир буоллахпытынан кулун тутар хэтэтиттэн хаҕаланар уонна үс хас суббота ахсын киэһэ аайы көрүөхпүт. Үс эфирга биһиги саҥаттан саҥа кыттааччыларбытын көрөммүт конкурстарын ааһыахтара. Ол кэнниттэн кинилэр полуфиналга икки биэрии уонна он бирис муус устар он бирис күнүгэр финалга көрсөллөр. Дьүүллүүр сүбэҕэ быйыл былырыын буолбутун курдук дьүүллүүр сүбэ председателинэн Сахаайа буолуоҕа. Уонна этиэтибит заявкаҕатын кытаатан ыытан иһиҥ диэн. Аха, дьэ ити курдук оттон биһиннэриттэн үөһээ хаастаах биһиги көрөөччүлэрбит маны ырыаны тойугулууллар наһаа сөбүлүүллэр. Онон ханна өссө биирдэ ыыталларын санатыахха. Бу 8 9 64 409 4 8 66 диэн нүөмэргэ билсиэххитин сөп. Аха. Аны туран кастина аһылларыгар барыта маны НВК-ҕа кэлэннэр уһуллар буолуохтаахтар. Билигин Саха сирин улуустарыттан эмиэ кэлиэхтэрин баҕарыахтара дии. Ол аата ханнык күннэргэ иһин кэлиэхтэрин сөбүй диэн иһин эрдэттэн биллэрэ буолуо да. Билигин буоллаҕынан биһиги кинилэр кытта кэпсэтэбит. Уже отуттан тахса эппитим курдук отуттан тахса Ньурбаттан, Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Үөһээ Дьааҥыттан, Сунтаартан элбэх заявка киирбитэ. Биһиги кинилэр кытта кэпсэппиппит уонна бу кэлэр нэдиэлэҕэ кастинга вторникка уонна пятница субботаҕа ыҥырдыбыт. Аха, онно фонограммалаах им булуктаахтар. Бэйэлэрэ буллаанын фонограммаларын, ол эбэтэр баян эмиэ көҥүллэнэр. Баянистарын илдьэ кэлэллэр уонна иккилии ырыалаах кэлэн ыллаан иһитиннэриэхтээхтэр. Аха. Дьэ, оччоҕуна ол кастинг аастахтарынан конкурска кулун тутар сэттэ күнүгэр күнүттэн саҕалаан көрсөбүт. Аха. Ото ыытааччылар эмиэ былырыыҥҥы курдуктар да эбэтэр уларыйдылар дуо? Эмиэ ыытааччыларбыт былырыын курдук Георгий Белоусов уонна Сардана Лыткина буолаллар. Оо, наһаа үчүгэй эбит дии. Уонна оттон ыалдьааччылар эмиэ аттыларыгар кэлэн олороллор бу оҕолоро, аймахтара дии. Онон онтон күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытын өссө биирдэ ыҥырыахпыт этэ. Дьиэҕитигэр таах чуҥкуйан олорумаҥ, олоххутун интириэһинэй оҥоруҥ уонна эн сулускун хайаапката биэриҥ, билигин сотору кэминэн ылан бүтэллэр үһү. Уонна оттон кулун тутар сэттис күнүттэн дьэ күөх экранынан эһигини көрөн саҕалыахпыт. Аха, өссө төгүл бу нүөмэри хатылыахха Аҕыс тоҕус алтан төрт, 409, 4 6 диэн нүөмэргэ. Ону оҕолоргутугар бу этиэм этэ ийэлэргитин, аҕаларгытын, эһэлэргитин, эбээлэргитин өйө тутаҥҥыт кытыннарыҥ диэн. Көрсүөххэ диэри!